Hallelujah. Fakafetaʻi Sīsū. Mālō hoʻo grace. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Bless your name. Hallelujah. Mālō Sīsū. Welcome. Welcome. Welcome to church. The church is family. The church is home. You're home here in the house of God. You see, the church is Christ's body, in which he speaks and acts, by which he fills everything with his presence. This is the most important place on earth. Let me tell you why you're here. You're here to be the salt seasoning that brings out the God flavors of this earth. You're here to be light, bringing out the God colors of this world. God is not a secret to be kept. We're going public with this, as public as a city on a hill. It's all about Jesus. It's in Christ that we find out who we are and what we're living for. It's in Christ that we are free. Jesus takes our sin-dead lives and makes us alive in him. Jesus is our rock, our fortress, our deliverer, our shield, our light, our salvation. We trust him. We love him. We honor him. Praise him. We are free, unhindered. We're no longer strangers or outsiders. We're home. And that's worth celebrating. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou talitali fiefia ʻi he loto māfana moʻoni kimoutolu, ʻi he huafa ikuna, huafa lavameʻa mo lelei ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō, ko ia ko hoʻomou meʻa mai ʻi he ngaluope, ki heʻetau polokalama makehe ko ia ʻi he ʻaho ko eni, pea mo e Vīsone Moʻui. Ko e polokalama foki ko eni, ʻoku toʻo ia ko hono tetiketi, pe ko e fakamanatu ʻa hono taʻu 50, pe ko e siupeli koula ko ia kuo hokosia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e hake mai ʻa e lotu fakapenitekosi, pe ko e Siasi Assemblies of God ki Tonga. Naʻe hake mai ia ʻi he 1966, pea ko e 2016 eni, ko e kakato ia ʻa hono siupeli koula, ko e taʻu ʻe 50. Te tau hoko atu leva ki he lotu fakatapui ʻetau ngāue, ʻe fakahoko atu ia ʻe Faifekau Fauike Foʻufaʻu Pahulu. ʻĒmeni. Haleluia. Tau hanga ki he ʻEiki ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata mo e ʻaloʻofa ʻAfiona. Mau hanga atu mo e loto hounga, mo e loto fakafetaʻi. Fakamālō e ʻofa hulu, e ʻofa tōnoa ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻamautolu, mau aʻusia e mānava moʻui e ʻaho ko eni ʻEiki. Mau hanga atu ʻo lotu kiate koe, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni kuo fakatapui ke fakamanatu ai ʻa e taʻu 50 ʻo e Siasi Fakapenitekosi ʻene hake ʻi Tonga. Ka ʻoku mau hanga atu ʻo lotu fakafetaʻi ʻAfiona, ʻa hoʻo ʻofa, ʻa hoʻo tauhi, ʻa hoʻo maluʻi kuo aʻusia mai ʻa e taʻu ko eni. Pea ʻoku hoko ia ko e taʻu fakahisitōlia ki heʻemau moʻui, mau fakafetaʻi, mau fakamālō ʻa e ʻofa mo e tauhi kuo hao mai ʻemau moʻui ʻo mau aʻusia. ʻEiki, ka ʻi ai ha lāngilangi ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ko eni mo e koloa kotoa pē, fakafoki ʻaki ke teunga ʻaki ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki heʻene ʻAfio e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku haʻo ʻiate kitautolu. ʻOatu heni ʻa e fakatapu ki heʻene ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻa e Kuini Nanasipauʻu. Pea pehē ki he Taʻahine Kuini Halaevalu Mataʻaho, ko e Fehuhu ʻa e ʻOtu Tonga. ʻOatu heni ʻa e fakatapu mavahe ki he Taʻahine Pilinisesi ʻo e ʻOtu Tonga, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Moheofo mo e Fuifui Lupe ʻo Loto Palasi. Pea ʻoatu foki ʻa e fakatapu ki he kau nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā houʻeiki kotoa ʻoku meʻa mai he ʻaho ko eni. Kae ʻatā ke mau fai atu ʻa hono fakamanatu ʻo e taʻu 50 ʻo e hake ʻa e Siasi Fakapenitekosi ʻi he ʻOtu Tonga. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku fakafetaʻi, ʻoku fakamālō ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai ha folofola he ʻaho ko eni, ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia ke vahevahe ko hono langolango ki he hake ʻa e lotu fakapenitekosi ki he ʻOtu Tonga. Ka ʻoku ʻalu ʻa e manatu ki he taʻu 1966. ʻA e tō ʻa e fuʻu peau, hake ʻa e peau ʻi loto Nukuʻalofa. Pea tō takitaku ʻi he ʻapiako Tupou High School. ʻO ʻinasi ai e fānau ʻi he ako ko eni. ʻO lave ai e tokotaha ko eni, hoku ʻapi, fasi mo e afi kaungāʻapi ʻo Tupou High School. ʻO lave ai e moʻui ko ia ʻi he peau ko ia naʻe tafe. Naʻe tākiliu, tākifanga. ʻAlu ki tahi, ʻalu ki ʻuta. ʻAlu ʻi māmani. ʻA e fuʻu peau naʻe hake. ʻIkai ngalo ai ki moʻui. Pea u tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Laveʻi ʻa hoku laumālie, pea talu ai ʻeku hiva mo ʻeku haleluia. Fakafetaʻi hoku laumālie ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku kei hiva pē hoku laumālie. ʻIkai ngalo ʻiate au ʻa e peau naʻe tō ʻi Takutaku ʻi Tonga. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe tō Takutaku ʻi he 1960. Lave ai moʻui ko eni. Pea ko ia ʻoku ou pehē ai he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ko ia. Moʻui ai e puleʻanga Tonga, aʻu ki he ʻotu muli, ʻAositelēlia, Nuʻusila, ʻAmelika. ʻO aʻu ki he ʻaho ko eni, pea ʻoku kei ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻo fakamālō ki he ʻEiki. ʻAmanaki ke vahevahe ʻa e folofola ko eni, ʻoatu foki e fakatapu mavahe ki he kau taulaʻeiki kotoa pē. ʻO kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki he malanga ʻo e ʻaho, ʻo fai atu ʻa e langolango ki he ʻaho naʻe hake ai ʻa e lotu fakapenitekosi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi loto Nukuʻalofa. ʻI he tohi ko ia ʻa Ngāue vahe 2, ʻoku ou ʻunuʻunu ai mo ia, pea ʻoku meaʻi ʻe he houʻeiki, laveʻi ʻe he Tonga kotoa ʻa e tohi ko eni. Pea kuo hokosia ʻa e ʻaho ʻo e Penitekosi, pea nau kātoa ʻo loto taha ʻi he potu pē taha. Pea fakafofana ʻi ai ʻa e ʻuʻulu mai mei he langi ʻo hangē ha tuʻoni matangi mālohi ʻaupito, pea fakapito ʻaki ʻa e fale kotoa pē naʻa nau nofo ai. Pea naʻe hā mai kiate kinautolu ʻa e ngaahi ʻalelo mangamanga ʻo hangē ko e afi, pea nofo ia ʻiate kinautolu takitaha. Pea naʻe fakapito ʻaki ʻe kinautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea naʻa nau kamata lea ʻaki ʻa e ngaahi lea kehekehe, ʻo fakatatau ki hono fakaleaʻi ʻa kinautolu ʻe he Laumālie ʻOtua Māfimafi. Ko e folofola ia ʻoku ou lau atu ko e ʻao ʻo e kakai mo e ʻAfiona. ʻOku ou lotu kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni naʻe tō ʻi he ʻaho ko ia. Pea ʻoku kei tō ni pē ho Laumālie. ʻOku ou kole ufiufi ʻaki au taʻataʻa ʻaloʻofa. Fakalea hoʻo folofola ʻe kai mo inu mei ai ngaahi laumālie ke moʻui ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, e folofola ʻaho ni, ʻo e ngāue kotoa mo hono lelei, ʻe fakafoki hake ke te ʻuhinga tōtaha ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga houʻeiki ʻo maʻa haʻa Kalisitiane, ko e folofola eni, ko e langolango pē ki he ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua naʻe fai ki Tonga ʻi he taʻu ko ia, 1960, ʻo ʻai ʻene ʻamanaki ke fai hono fakamanatu. Talamai he folofola, naʻe nofo loto taha pē ʻa e kau ākonga. Hili ʻa e hāʻele ʻa Sīsū ki langi, naʻa nau haʻu mei ai, ʻo nau haʻu ki he potu pē taha ʻi Selusalema, naʻa nau faʻa nofo ai. Talamai he folofola, naʻa nau nofo loto taha, ʻuhinga taha, ʻi he lotu, mo e ʻaukai, mo e moʻui fakatapu, ʻo feʻofoʻofani, feloto taha, ʻikai ke toe ʻi ai ha ua, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te ne feʻatungia. Taha pē honau loto, fakafokifā pē ʻenau nofo. Talamai he folofola kuo ʻuʻulu ha fuʻu tuʻoni matangi mālohi ʻaupito, ʻo ne fakapito e fale. Pea fakaleaʻi kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nau lea ʻaki e ngaahi lea kehekehe. Pea fakapito kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Kau Kalisitiane, ʻoku hā mai kiate kitautolu ʻa e folofola ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻo e loto taha. Ko e ʻaho ʻe uongata, ko e ʻaho ʻe vaitaha. ʻIkai toe ua, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa. Tala mai he folofola, ko e uongataha mo e loto taha. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia. Lolotonga pē ʻenau loto taha, mo ʻenau fai taha, naʻe hoko fakafokifā ʻa e fuʻu tuʻoni matangi. Haʻu ʻo hangē ha afi mangamanga, ha ʻelelo mangamanga, ʻo fakalea kinautolu. Kāinga, kau Kalisitiane, ʻoku ui ʻaki e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke lava ke ta fai ha meʻa ʻe taha maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau ʻe ua hota loto, toe ʻi ai hota vā. Ko e loto taha, mo e fai taha, mo e uongataha. ʻE mana e ʻOtua ʻi he ngāue, ʻi he moʻui kotoa, mo e ngāue ʻoku ta fai ʻi he māmani ko eni ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua kuo kālevahe. Ko e taipe pē ia ʻo e loto taha, mo e fai taha, mo e uongataha, ko e hiki naʻe fai he kolosi Kalevalio. Naʻa ne folofola mai kuo lava, kuo ʻosi. Tonu ke mohu. He naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani, ne foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fai. Ko ia ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Kāinga, haʻu pē koe ke ta ʻalu ki he kolosi ʻo Kalevalio. Ko ia pē te ne ʻomi e loto taha kiate kitaua, ke ta fetukuloloʻaki, fefakamolemoleʻaki, kae taha hota loto, taha hota laumālie, kae tō e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻia kitaua. Ko e hiki ʻo Kalevalio ke tau ʻalu ki ai. Tau ʻalu atu ko e koto fuʻu angahala ʻetau moʻui. Tau ʻalu atu mo ʻetau kovi kotoa pē, tuku atu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo ne toʻo ʻetau hia, toʻo ʻetau tauʻatāina. Tau foki ki tuʻa, tau foki, hū ki tuʻa veha, māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tā lelei ke fakamoʻoni ʻi he ʻaho ko ē naʻe pekia ai e ʻEiki. Naʻe mahaeua e fuʻu puipui, naʻa ne ʻā vahevaheʻi ʻa e Senitaile mei he kakai Siu naʻe ʻikai ke nau feʻofoʻofani, felototahaʻaki. ʻI he ʻaho ko ia, naʻe mahae ʻa e puipui ko ia, ʻo taha pē ʻa e loto mo e fakakaukau. ʻAlu e lotu ki he Senitaile, ʻo ui ai e Senitaile ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku pehē pē kitaua kāinga Tonga ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ha ngāue ʻoku ta fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko eni pē. Loto taha, fai taha, ngāue fakataha, kuonga taha, kae tō e mana mo e tō e tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko e ʻalu ʻeku manatu ki he 1966, ʻa e hake ʻa e fuʻu peau ko eni ʻo ne taaʻi ʻa Tonga. Pea tau ki he Pasifiki, pea ʻalu ki he Noate mo e Saute. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga ʻi māmani. Pea ʻoku kei moʻui ni pē ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho ko eni. Kuo Kalevale, noʻo ki ai e kolosi, noʻo ki ai e taulaʻau. Ke ta piki he Kalevale, kae moʻui hota laumālie. Kāinga, ʻoatu heni e fakaafe kiate koe. Tali ʻa Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui. Ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻe haʻu mo ia mei Kalevale. Kae ʻikai ke lava ia ha toe meʻa he māmani ko eni ke ne ʻave kita ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hangē ko ʻene ʻofa kuo fai kia kitaua. Ko ia ʻe tui kiate ia, ko ia te ne tui ki he pekia naʻe fai ʻi Kalevale, ʻo e toetuʻu mei he pekia, ko ia te ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻOatu eni e fakaafe kiate kitautolu, te kimoutolu fanongo mai. Tali ʻa Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui, kae moʻui ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke manatu, ko e ngāue kotoa pē ʻoku ta fai ʻi he ngāueʻanga ʻa e ʻOtua, ko ʻeta ngāue ʻoku ʻikai ko haʻata ngāue, ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko Ko e loto taha, fai taha, feʻunga taha, fetukuloloʻaki, fefakamolemoleʻaki. Kae hā ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu. Moʻoni e folofola ʻoku pehē ʻi he tohi ko ia ʻa Sione. ʻOku hā ʻetau ngāue ʻa e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ke tau feʻofoʻofani, ke tau feʻofaʻaki, fetokoniʻaki. Ko e anga fakaʻotua ē, ʻoku totonu ke tau maʻu. ʻA e loto taha, ʻa e ʻuhinga taha, ʻa e fefakamolemoleʻaki, fetukuloloʻaki. ʻOfa ke tāpuekina ʻe he ʻEiki kitautolu, pea pehē mo kimoutolu fanongo mai. Ke kau e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ta fai. Pea ta ngāueʻaki ʻa e faitotonu, māʻoniʻoni ʻene ngāue. Kae hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakalea kitaua pea ʻikai ke ngata ai. Talamai ʻene folofola, ka taki kimoutolu ʻe hoku Laumālie, he ʻikai te mou hē. He ʻikai te mou hē, te mou ʻalu mei he moʻoni mo e totonu kotoa pē. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina kitautolu. Pea fakamonūʻia e ʻaho, mo hono ngaahi hokohoko atu ʻa e kātoanga ʻoku ʻamanaki ke tau fai. Tuʻa ʻofa atu. Haleluia, fakafetaʻi Sīsū. Ko ha kiʻi fakamatala nounou, fekauʻaki pea mo e hisitōlia ko ia ʻo e Siasi Fakapenitekosi, pe ko e Assemblies of God ʻo Nukuʻalofa. ʻI he 1966, naʻe tūʻuta mai ai ha foʻi timi fakaʻevangeliō mei Fisi. Naʻe tataki mai he foʻi timi ko ia ha tangata ʻAmelika, ko Faifekau Lawrence Lāsoni. Te mou meʻa mai leva ki ai haʻane fakaikiiki atu ʻa e hisitōlia ʻo e Siasi, pea mo haʻane ngaahi manatu melie ki he ngaahi ʻaho ko ia. Praise God. I'm so grateful and honored to welcome this great man of God. He is the founding father of the Tonga Assemblies of God. He's also a doctor in theology, and he is Reverend Lawrence Raymond Larson. Mālō Sīsū. Hello to everybody who is going to the 50th anniversary of the Assemblies of God of Tonga. In 1966, we went to open the Church of the Assemblies of God in that place. By the way, my name is Reverend Lawrence Raymond Larson, Doctor of Theology. And I am very, very pleased to have been a little part of the opening of the Assemblies of God in the country of Tonga. I love you people. Believe it, I love you. And I thank God I have had a close association with you for many, many years. 50 years is a good time to celebrate this great occasion, and I will never, never forget it after we have our big celebration together in Tonga. Brother Vaka, Taimani, and Va have gotten the money together from some source to pay for my fare to be able to go to the 50th anniversary. I say thank you to them. I say thank you to everybody who has contributed. My daughter, Dorothy, is going with me. She's a registered nurse and works mostly in the emergency rooms. So if you have an emergency while we're at the conference, see my daughter. Yes, she paid for my fare from Tampa, Florida, to San Francisco. So now we move on. We're looking back at the beginnings of the Assemblies of God of Tonga in 1966. It actually happened that we got there first in September the 20th, 1966, and God began a wonderful revival at that very same time. I was welcomed into the home of George Tuʻitevake. Tuʻitevake. He was the district officer of Kolomotuʻa, and he moved out of his bedroom and let me sleep on his bed for the first week we were there. He said he was glad God sent us there because now the hotels come and they were taking over with tourists, and he was afraid things were going to get worse spiritually in their country. But God rescued Tonga with the coming of Pentecost, and I was called part of Siaosi Penitekosi. And I am very proud to be a Pentecostal believer, and the Assemblies of God was my sponsor. I thank God for all the various peoples that helped us at the very beginning. I'm thinking of the ones from Fiji who came with me, and we made a team that worked together to begin the work. I didn't start it alone. Penny Naituku from Fiji was a great help, and Philip Madavan, and ʻApakuki Nacagelevu and Viniana. And we had also Moses O'Connor. In fact, we helped him to find a Tongan wife before he finished there, and they named their son after me, Lawrence Larson. Praise God. Yes, I am a very, very happy man. I'm 86 years old now, but I'm peppy and ready to go any place to do anything under the sun. Amen. In fact, I have to say that I have just been asked by the United Nations to be a United Nations ambassador of goodwill, especially for the refugees of Africa at this time. So I'm not done with life. I got plenty time left, and every bit of my time is used for the glory of God. Amen. Every minute of it. Praise God. Praise God. Amen. Thank God I'm well physically, and I'm well mentally, and in every way, yet at 86 years old. Amen. Now we're looking back at the beginnings. At first, a long time before we went there, there were some ladies who went to Tonga as Pentecostals. Eunice Sinson led the group, I believe, and another lady or two was with her, and this was in 1930. Now, that was my birth date. Wow. That's when they first went to Tonga. Hallelujah. On my birthday. Amen. So, you see, God had his hand upon me from my very birth to go to Tonga to follow up these ladies who, when there was a Second World War, were taken out of Tonga and couldn't go there anymore, and they didn't have the finance to stay either. So for many years there was no effort. But while these ladies were there, there was a baptismal service in the ocean, and among those who were baptized was the prime minister who took over after Tuʻi Pelehake. And I had very close association with him, and I prayed with him for his salvation in his own home. And we had a wonderful time the way he just opened his heart so beautifully. Well, I'm glad to say that when we had been there for a little while in Tonga, the persecution began to be very, very heavy. They didn't want us to be there, another mission. But God had sent us, and there was nothing they could do about it. except they chased us out of the country, wouldn't give us any papers to come back. And when Hapakuki Nacagelevu was sent over there by me to be there just a few hours on the ship, the banana boat from New Zealand that came, they sent him right back home again. But while he was there one night, they had a baptismal service, and a whole pack of people were baptized in water, and he was so happy, and we were too. Amen. Soon after that is when God changed things over, and the man who had been in charge of the immigration lost his position. I don't know why, but he lost his position, and the one who took over was the son of a lady, Tupou, not Posesi, but another Tupou, and he welcomed us to come back. I was at home in Fiji, by my bed on my knees, praying and seeking God as to what to do. We didn't know what we were going to do now about Tonga. And there came a telegram from the new immigration officer to me to say, "You are welcome to come back to Tonga." Amen. Oh, were we ever happy and praising God, because one miracle after another was the style for every day we were there at the beginnings in Tonga. Oh, we went out to different villages and preached. I preached in about every village on the island of Upolu and all over the place. And we went also up to Vava'u and the different places. And after we were in Vava'u a short time, then Brother Cruikshank, Graham Cruikshank from New Zealand came there and took over, and he built a new church with the help of the churches, Assemblies of God churches in New Zealand. And then we had always some reason to celebrate. You know all those little puaka? Puaka, yeah, the little pigs all over the place. We had plenty of them. We'd find another excuse and another excuse for somebody getting married or somebody getting engaged or somebody dying or something. One way or the other, we had feasts in Tonga constantly. Right. Oh, I love that Tongan puaka. Okay, I'm looking forward to some more, as well as some of the seafood that I like from that place as well. So we're looking for a great 50th anniversary. We are celebrating it. When we first got to Tonga, the very first day, we were able to secure the use of the Tungi Arcade. It was not finished yet. All the upstairs, second story, was all open, no walls between any rooms yet. And we had the use of the whole place from one end to the other. And believe me, sometimes we needed it for all the people that came. But you know, many people would come and look in from outside and listen to the message we were giving about Jesus. Mālō Sīsū. He's the only one. Hallelujah. There's no way without him. No. Thank you, Jesus. Amen. And we preached the gospel. And these different men from Fiji were all ministers who helped me. So we had different ones take turns and preach, and we'd count and see how many had been saved this night and the next night and the next night and the next night and the next night. We just kept on, no change, just all the time. Every day about, we had some new believers to count up on the list. We had a water baptismal service, but it didn't start with very many getting baptized at the beginning, but they surely came in a little later. And then There were many, many people who wanted to be filled with the Holy Spirit because we talked about the baptism in the Holy Spirit. So one night we said, on Thursday this week, if you come over to the house that we are living in, then we'll have a service and we will help the first ones to be filled with the Holy Spirit. Oh, so many people from Tupou High School and all kinds of places, especially high school students. Whoo, they were coming over every day after school, right straight to our house. And there, some would help the ones who had not been saved yet to give their hearts to Jesus. And then I had another room where I would go have them come into my bedroom, and there we would pray, talk to them a few minutes and help every one of them get filled with the Holy Ghost. And not one was left out. Everyone that seeketh findeth. Hallelujah. That's the Bible. And so we had a great time. Every day, some get saved. Then they come back the next day after school and got filled with the Holy Ghost. And oh, it stirred up the high schools and the places around there. It was very wonderful to us, but it seemed like a bad thing to some of the people in the schools, I'm sorry to say. But thank God it worked out well. I remember there was one girl who come to the church and was saved and filled with the Holy Ghost. I can't say her name right now, but she had to sneak in there because if the parents saw her, they'd come and take her right out. So she'd get down below the window level and stay near the floor and be in there for every service. Well, after a while, the family said, "We have to do something about this." So they sent her off on a trip to New Zealand. Said, "You're going to be over there for a while and you'll forget all about this Pentecostal people." Oh, she got on the plane and went to Fiji. The first place she looked for was Calvary Temple, Assemblies of God, with the preaching of the gospel, and she was so happy to meet all those people. And then she went on her way to New Zealand. And when she got to New Zealand, the first thing she did was find an Assemblies of God church. And she went to church there every time she was there, so the family couldn't take the Pentecost out of her. Then she became a pastor's wife. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Mālō Sīsū. Amen. Yes. Now I want to say next that my family stayed in Fiji, in Suva, while I was out on these trips every place. It happened to be that the first years, once I went to Tonga, 2 years later, I went to New Hebrides, that is now called Vanuatu, and opened the work there. And then that was 1968. And 69, I went to New Caledonia, and then I went to Solomon Islands in 1970 and opened the churches, and all of them are thriving with Pentecostals everywhere now, hundreds and thousands and thousands of them. And the last time I was in a visit on to these places, I was so shocked to see how much God has done Amen. in revival in all those places of the Pacific Islands, because God led the little boy who was born in 1930 to be able to listen to his voice. Amen. And my father was a pastor of Assemblies of God, mostly in North Dakota. And he led me to Jesus one day in our family devotions in the morning and prayed with me, and I marked the chair I was was praying for and giving my heart to Jesus, and I counted it as my chair, and I only sat on that chair when I went to eat after that. Amen. And then my father baptized me in water. And then when I was filled with the Holy Ghost, he had encouraged me to seek this gift. And now this night at a youth camp in North Dakota, he stayed by me. He kept praying. Amen. I had a date to go out and see a girl after church, but I didn't get out there. So finally I gave up on that one and said, "Oh, well, I might as well get filled with the Holy Ghost." So I was praying and getting serious about it. Amen. And God filled me with the Holy Ghost that night, and I have been full ever since. Amen. Praising God, speaking in tongues, and giving messages in other tongues and interpretations and prophecies and everything of a spirit-filled minister of the gospel. Evangelism is my head, my feet, and everything in between. Praise God. I love evangelism to get the people saved. Hallelujah. Get the people to come and receive Jesus. And then to get baptized as soon as possible afterwards in water, and then be filled with the Holy Ghost also as soon as possible. Amen. Yes, this is a wonderful time. I am thinking now of the ladies who were there first, about many years before I was there. And in that time, they thought everything had failed. Pentecost was done for Tonga. But no, God raised up this little boy. Amen. Right there in a town where my father was pastoring in Fort Frances, Ontario, Canada. And he was pastoring a little church there, though he was from Minnesota, USA. And so I was born in Canada. But I have received all my papers, and I am an American. And I thank God that my father and mother were so faithful in preaching the gospel and giving me the heritage that I have to know Jesus, to love Jesus. My father was there after a minister preached the gospel one day in my last year of high school, where I went to the front bench in my church where my father pastored after service, after the worship service, and there God called me to preach the gospel. Amen. He called me with as great a call as Moses or Paul or anybody in the Bible. Amen. And wherever I went, just like Paul, he had a Silas. He had somebody else. Hallelujah. He had others to help him. Hallelujah. So many, many have been my helpers as I have gone, like Paul, out to new territories, turning it over to others, and they carried on. Yes. Yes, I want to say that Moses O'Connor was a blessing when I went into New Hebrides. He came along from Fiji and was the first pastor there after I was the leader and missionary in charge. And he did a good job. Amen. And then we went up to the Solomon Islands, and Brother Apakuki had finished his course in Tonga, many years of faithfulness there, and now I used him to go and to be the first pastor in that country and build the first church building in Solomon Islands. Praise God. So, I want to say, I love Jesus. Amen. I love the Tongans. Amen. I love the people who love Jesus because we're in the same family. Hallelujah. We will never forsake Jesus, and he will never forsake us. Amen. Keep true to Jesus. Walk arm in arm with Jesus. Amen. Never fail him. Now we have a nice church in Tonga, downtown on the main street. When we were going to build a new church there on property that was owned by the father of Tupou Posese. I have to say that man had been a judge, and he broke through all the barriers to get the property for us. And Prince Tuʻipelehaka came to United States after he had had me taken out of the place. And then when he came back, after saying, "I can't be there anymore," he saw us building a new church because something special happened. You see, in the Prime Minister's office, they had said we could not be there anymore. But there was one girl working in that office. I'm sorry, I don't have her name. But she was the one who laid out all the papers and information for every day that they were going to do business. And when she was doing that, and she got very sick, very close to death. And in her time near death, she said to God, "If you have any special reason for me still to be alive and to become well, please do it, and I will do whatever you want me to do." Amen. So she got well. She went back to the Prime Minister's office, and when she was putting out the papers for the Prime Minister and the others to take care of that day, it was when the main Prime Minister was in the United States on a visit. So the temporary one, whose brother had been saved from drunkenness, he had a different idea. And so God told her to put out the papers that day about Assemblies of God. Amen. Siaosi Penitekosi. Amen. And so she did that. Yeah. And she put out the papers. Amen. Where we had asked for permission to build a new church. Wow. How in Tonga, the first church there. Hallelujah. And when she didn't, and then they sat down and had their business meeting, and she looked at the papers afterwards. They approved of our coming back to Tonga. Hallelujah. And of our having the land to build the church on. Amen. Praise the name of Jesus. Sister Tupou Posese's father's land. Amen. I have to say, the most blessed person we knew was Tupou Posese. Amen. She was the interpreter for the king. Yes. And she was a special person. She helped us in every way. Amen. And the beginning of the work in Tonga. She interpreted for us when we began the revival meetings in Hallelujah. in the Yes, I want to speak about Tupou Posese. She was the special one who helped us in everything. And her daughter and others that were so faithful. Her husband helped us with songs to be made into the language, the choruses that we knew. And we had sessions with him on a regular basis for a while, while he was helping us with all the music stuff. But there was a lot of persecution behind the scenes. All these young people, especially young people who came to Jesus, had persecution at home and with their families, and they all were so angry that their people had left their church. Look, this is God's church. Amen. It's not theirs or ours or anybody else's. It's God's church. And if He wants to revive us again and take us out of lethargy and where we just are carrying on with religion and not really born again and changed in our lives to serve God wholeheartedly, He has a right to change anything for the circumstance around us to make it possible for us to have the blessings that He wants. God wanted to bless Tonga. Yes. That's why He sent us there. Amen. I did not choose to go there. As God called me into the ministry, so God called me to the Pacific Islands as a missionary. As Paul the Apostle went various places to different new towns and villages, after I was a superintendent of Fiji for the first 5 years I was there, then I took the initiative to make it national. And Brother Alapate Cakau took over to be the superintendent, and I was still the missionary to be an advisor. I was in charge of the Assemblies of God schools because I opened that one, I started that. And it had up to 1,800 children at one time and was the largest school in all of Fiji. But we have a wonderful blessing that God has raised up also for all of the islands, including Tonga, the South Pacific Bible College in Fiji. We had need of a Bible college in Tonga, and that one is very good, and it is a lovely place. And then when they want to get degrees, they go on to Assemblies of God Bible College, which is called South Pacific Bible College in Fiji. And you can get even a master's degree in theology in that school. Well, I named that place South Pacific Bible College. Amen. Yes, I named the church, the school that has so many children, a day school, and they wanted me to call it Larsen School after my name. I said, "No, no, no, no. They'll forget Larsen after a while." I says, "It has to be called Assemblies of God Schools." Amen. And so now it fits well with them as long as time goes on, because Assemblies of God will continue to be there. Amen. Thank God. We started a new church there from that school as well, and that was with Philip Madhavan. He was my trusted best friend when I was working out in different places like Tonga and so on, because he would take care of everything for me and my family needs and so on. And I thank God for such a man of God who has not been yielded to temptation to go to America, but to stay right there in Fiji and continue the work. Amen. And help the Indian works. Praise God. And now they have a very prosperous work among the Indians who have come out of darkness into the marvelous light. Amen. The light is Jesus. Yes. Praise God. Hallelujah. Jesus. Oh, I get thrilled every time I hear the word Jesus, because He is the name above every name, Amen. before whom every knee shall bow, every eye shall confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God. Amen. There are many people who helped in various ways. And I thank God for the ones in America, Amen. in churches that helped me to have some money to do all these things and rent the Tungi Arcade and help rent the house there, and all these various costs. They were taken care of, not in great supply, just enough. Whenever I would take a step of faith to go to a place where God directed me to go next, the money was there. Amen. It just came. And sometimes I borrowed from Peter to pay Paul, you know, between some funds that I was in control of. But it all turned out well, Amen. and God was glorified. Hallelujah. We got a lady come over there for a little while, a lady missionary. I can't say her name right now. Sister Proctor? Sister Proctor, that's it. Sister Proctor. And she was there for a couple of years, and it was a blessing to us while she was there, and she's gone to be with the Lord. Amen. But we thank God for her ministry. And then I was the general superintendent for the first 5 years of the work in Tonga. We went out to every village that I know of on the island of Tongatapu and several other places and islands as well. But now it has grown to over 100 churches all over the place in Tonga and out in other countries where the Tongans have gone to and have services in the Tongan language. I want to say thank you to those who are still alive, that were with us in the beginning. Not many are still alive. But I thank God for any who are hiding in the back and not known very well, but helped us from the beginning. I want to thank those who are still pressing on the upward way and gone through different superintendents in Tonga, and then they are now still praising God all the way to glory land. Hallelujah. I want to, at this time, say I am happy to be at the 50th anniversary of the Assemblies of God of Tonga. And I will do everything I can to keep on praying for you and blessing you and loving you until Jesus comes. Hallelujah. Amen. Praise God. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi, ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻi Selusalema, mo Siutea kātoa, mo Samēlia, pea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko ia naʻe hifo ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi, ʻi he loki ʻi ʻolunga, ʻi Selusalema ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni tatau pē ko ia, naʻe hifo ʻi he 1966, hono ʻomai ʻo e lotu faka-Penitekosi ki Tonga. Well, I want to tell you about the book that I wrote. I was asked by the Assemblies of God of Fiji to write this book that is called The Spirit in Paradise. That's the Holy Spirit, of course. And it has the history of the Assemblies of God of Tonga, as well as other places. And it will tell you many statistics of how many people got saved, who got saved many times, and where we went to preach the gospel. And it is a book that is almost out of print now, very few of them left, but they are in all the libraries of the Bible schools and places like that, and many people have them. So please review it when you get a chance from, take it out of the storage room in your house and review it. I want to say that the book was completed at the end of the last century. It sounds a long time ago, but about 1996, I believe it was, and so it does not record anything from that time onward. We are a people that need to be reminded, and that's what this book is for. Amen. Remind us of a revival like Bible days, like the book of Acts that took place in Tonga. Somebody wrote and asked me, a missionary who came to Tonga, said, "Please tell us if there was ever any kind of revival in this place." I wrote back, I said, "You don't know a thing about the place. It was filled with revival from beginning to the present." Amen. It is full of revival. And I want to say, I honor the king who is there right now, and I thank God for raising him up, because I know he is a born-again Christian believer from head to toe. Amen. And his family with him. They are godly people. I love them, though I have not met them that I know of. And I will meet them at the 50th anniversary. Yes. I want to encourage everybody to follow your king and let him be your leader. And don't rebel, because we are going to have good things ahead in Tonga yet. Mighty good things are in front of you yet. Now, it is time to say goodbye. God bless you, and keep going on. I will leave this conference and go home, and who knows how much longer I will live. I'm 86 years old. So I'm going to be saying goodbye to Tonga now. God bless you. Amen. It is proper for me to recognize the fact that Sister Pahulu, the wife of Filimone, who has gone to be with the Lord, is still alive, Sister Pahulu. And we honor her. She was in our first church when it was started. In fact, she was one of the first ones to be saved the first day we arrived there, September 30, 1966. And, of course, the daughter is Kina, who is making this movie for us. And I thank you, Kina, with all my heart. You're welcome. For your helping us with this. It is a lovely thing. Amen. Thank you. ʻOku ʻoatu foki heni ʻa e talamonū, ʻa e talamonū fiefia ki he hoko ʻa e taʻu 50 ʻo e Siasi Fakapenitekosi Assembly of God ʻi Tonga. ʻI he taʻu 1966 naʻe hake ai ʻa e maama ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne taaʻi ʻa e pasifikī ʻo lave ai e moʻui ko eni. Ko ia ʻoku ou manatu melie ki he folofola naʻe faʻa fai ʻaki ʻa e ngāue, pe ko ia naʻe mau fai ʻaki e malanga ʻi he ʻaho ko ia, ʻi he tohi ko ia, ʻAisea vahe 55 veesi 11, kuo ʻikai ke foki taʻefua ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku faʻiteliha pē ʻa e ʻOtua kiate kinautolu te nau fai ʻa e ngāue pea te nau monūʻia ai. Ko ia ko e folofola ena ʻe mau fai ʻaki e malanga kāinga ʻi he ʻaho ko ia, ʻalu ʻa e manatu ki he taimi ko ia. Naʻe ʻikai ke mau ʻilo fēfē ha toe folofola. Ko e foʻi folofola pē naʻa mau taumuʻa ʻaki ʻa e ngāue, ʻa e manatu ki he folofola, ʻe ʻikai foki taʻefua ʻa e malanga ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tā, ko e kakai ʻoku nau ʻalu holo pē ʻi hala, ka ʻe ʻikai foki taʻefua ʻene folofola, he taimi ʻoku tō ai ki he kelekele, ʻa e kuo pau ke foki mai e folofola ʻa e ʻOtua, pea mau lava leva ke fakamoʻoni, kāinga, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Moʻui ʻa e ngaahi puleʻanga, moʻui ʻa e ngaahi puleʻanga māmani kotoa, pea ʻikai ke ngata ai. Moʻui ʻa e tokotaha ko eni, ʻoku lea atu ʻene lava ke ne fakamoʻoni ʻa e folofola, ʻe ʻikai foki taʻefua ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke fua ʻi he tui mo e falala ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku moʻui ʻoku tau tauhi ki ai mo ʻene folofola. Ko ia fakatauange ki he ʻEiki ke ne tāpuekina kimoutolu mo meʻa. I wanted to say something about Brother Vaka Taimani. In the early times of our being in Tonga, he was born, and he was a young little boy. He remembers it himself, so he was old enough to remember. But when we started the church in Vaka, in Mua, his parents were saved, and they wanted their little son to be dedicated to the Lord. So, I remember us dedicating this little boy who grew up to be the biggest singer under the sun. Amen. Wonderful soloist. Hallelujah. I love his singing. Amen. Praise Vaka God. Taimani. And I want everybody to bless him and know he's the pastor of the church, where he is now in America. San Carlos. In San Carlos. In San Carlos. Yes. Yes. And before him was the man I want to talk about next, Tomasi V. When he went away from Tonga, I was very disappointed because I wanted to keep everybody there who was saved and a pastor, and he was the first pastor we had there. But God directed him, even against my will, to go to the United States of America. He got up and he was so able to take initiatives and do things that needed to get done. Somehow or other, with no money in his pocket, he got to the United States. And he saw Sister, the missionary, Sister Proctor. Sister Proctor, and they worked together to start a Tongan church. And he stayed with things and was the leader of the Tongans for many years there, and working with the Northern California, Nevada District Council of the Assemblies of God. And he had many problems and many tests and much persecution, even from his own people. And I'm going to say, he forgives you, and I forgive you for your persecution of Tomasi V. For his wife and son, Isaiah, I say, I forgive you. And we are looking forward now only to victory ahead. And there is a wonderful man there. I went to his funeral. It was the biggest funeral I was at in all my life. That's right. They left all the straw from the ta'ovala around the people in the church there, and they couldn't hardly get it cleaned up for Sunday. It was so much. But you had a wonderful man to lead coming to America, where there is now many, many Assemblies of God churches, and it began with Tomasi V. God bless remembrance of him. Amen. Thank you. Tuku pē muʻa heni ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pehē pē ke fakatapu atu heni ki he houʻeiki mo haʻa matāpule, pehē ki haʻa faifekau mo haʻa taki lotu. Talangata te u fai ki tuʻa, ka ʻatā muʻa ke u kau atu he fakamonū hoku koloa, he faingamālie, mo ke te ha ko eni ke u kiʻi kau pē he manatu melie mo lavelave atu ki he kamataʻanga ko ia ʻa e Siasi Fakapenitekosi ʻi he ʻOtu Motuʻa ʻOfa. ʻOku ou fiefia lahi foki he ʻaho ko eni, he ʻaho ni ʻoku ou fie fakahoko atu hoku hingoa, ko hoku hingoa ko Vaka Lupeheke Taimani, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke sola kiate kimoutolu, ka ko e faifekau au ʻi he First Tongan Assembly of God, San Carlos, vahe San Francisco ʻi California. Pea ʻoku ou lau ko e fiefia lahi ʻaupito he moʻui ke hoko ko ʻene meʻangāue. Fakatatau ki he meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Paula, ko e fili ki he ngāue fakafaifekau, ko e fili ki he ngāue lelei. ʻOku ou ongoʻi foki ko ʻeku hoko atu ʻi he ngāue ko ia naʻe fokotuʻu ʻi ʻAmelika ni ʻe he tangataʻeiki ko Reverend Thomas Vī, pea ko e fakaʻamu eni ke fai ha langaʻi mamahi. He ko eni e tangata ko eni naʻa ne hanga kamata hake ʻa e kiʻi ngāue fakatonga ʻi ʻAmelika ni, ʻi he siasi ko eni ʻoku ou lolotonga faifekau ai. Pea ne ʻi ai e niʻihi ne nau kamata heni, ʻo hangē ko ia ko Sione Teputepu, pea kau ai pē mo ʻeku ongo mātuʻa, ʻAisea, pea mo ʻAkesa, pehē kia Filimone Pahulu, pea mo e fāmili, ʻi ai e fineʻeiki ko Sifa, pea mo e fāmili, ʻi ai e niʻihi naʻa nau kau fakataha mai ʻi he kamata mai ʻa e kiʻi lotu ko eni, mo e ngaahi fāmili kehekehe. Pea te nofo he ʻaho ni ʻo sio ki he tupu lahi e ngāue ʻa e ʻOtua. Kae kehe, neongo foki naʻe kau e ongo mātuʻa, ka ko e meʻa fakaloloma foki ia, he naʻe tukuange pē ke fai e takitaha fili. Ko au foki naʻe pusiaki kehe au, pea naʻe pusiaki au ʻe heʻeku ʻaniti ki Haʻateiho, ʻo tupu hake ai. ʻO aʻu pē ki he taimi naʻa ku toki ʻosi mei he lautohi, pea ko e fetaʻu ko ē naʻe fai e lava ki Tonga High School, pea kamata e haʻu e mātuʻa ki muli, pea nofo ai Tonga. Hono moʻoni ne hē lahi ʻaupito e moʻui, ʻo aʻu ki he taimi ne mamaʻo ʻaupito mei he ʻEiki. Ka naʻe ʻikai ke ngalo ʻiate au e kamataʻanga e siasi ko eni. He naʻe kau ʻeku tangataʻeiki ʻi he kau fuofua ului mai, ʻi he taimi ko ē naʻe faifekau ai ʻa Thomas V ʻi Tatakamotonga. Pea ʻi he fakaakeake naʻe hoko ʻo tafoki ai ki he ʻEiki e kau Tupou High School, kau ai ʻa Reverend ʻIsileli Taukolo kuo siʻi hiki atu, kau ai e taki ko eni ʻo e Siasi Tokaikolo, Liufau Vailea Saulala, pehē foki ki he tokolahi, Samiu Palu, pea kau ai foki pea mo e faifekau Reverend Thomas V, pea mo e niʻihi tokolahi, ʻa Vikilani Havea, pea hangē ko e Palesiteni Mālōlō kuo ne hiki atu, Reverend Pukemoʻui ʻAipolo. Neongo ʻoku nau hiki atu mei he māmani ko eni, ka ʻoku ʻi ai ʻetau fiefia mo e ʻamanaki lelei ʻoku nau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae kehe, ʻoku talanoa he ʻaho ko eni ʻa ʻeku manatu ki he kamataʻanga. Ko e tangataʻeiki ko eni ko Lawrence Larson, ʻoku ʻamanaki foki ʻene kau atu ʻi he fakamanatu ko eni taʻu 50, ʻoku ne taʻu 80 tupu lahi. Ka naʻe lava atu he taʻu 45, pea naʻe fai pē ʻa e talanoa mo e tangataʻeiki ni, kapau te ne toe lava ʻo moʻui fuoloa atu ki hono taʻu 50, ʻe toe fai pē lava atu, pea ʻoku ʻosi mateuteu e meʻa kotoa pē ke mau lava atu, kau atu foki ai pea mo hono ʻofefine, pea ko e meʻa fakafiefia ia. Kae kehe, ʻeku manatu hoki siʻisiʻi ki he hake ange ko eni ʻa e lotu fakapenitekosi, pea lahi mo e kau ului ai, hangē ko e meʻa naʻa ku lau ki ai, pea fokotuʻu ai ki he siasi ko eni Tatakamotonga, naʻa ku kau ai. Kae kehe, ke ʻomai e talanoa lōloa ko eni ke nounou. Naʻe ʻi ai foki e tohi ʻa e tangataʻeiki ʻoku ʻiloa ko e Spirit in Paradise. Pea ko e tohi ko eni, ko ʻene faʻu ia ʻo fakamāʻopoʻopo ʻene ngaahi ngāue heʻene ʻalu fakamisinale. ʻO hangē ko ē ʻoku mou meaʻi, ne aʻu ai ʻo hoko fakamisinale ʻi Fisi. Pea ʻi he faʻahinga tuʻituʻia pē ʻi hono loto e faʻahinga ʻofa fakaʻotua, ke ne aʻu ai pē ki he kiʻi ʻotu motu angaʻofa. ʻAlu ai mo e niʻihi mei he siasi ko eni ʻo Fisi, ʻo fai e ngaahi malanga, hangē ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, ʻo ului ai e tokolahi kae tautautefito ki he kau ako ʻi Tupou High School. Pea kamata mai e kau faifekau, ʻo kau ai e faifekau. Pea ʻoku ou manatu lelei pē, ʻi he taimi ko ē naʻe release ai e tohi ʻa e tangata ko eni, hili ange taʻu ʻe nima ʻa e lotu ʻi Tonga, ʻa ia ko e 91 ia. Naʻe release ai ʻene tohi ko eni, pea naʻa ku kau au he ngaahi peesi fakaʻosi, ʻuhi pē he naʻa ku hiva, pea mau feʻiloaki he taʻu 25, naʻe ʻi ai e tangataʻeiki. Pea ko e fai hono release ko ē ʻene tohi pea maʻu ai ʻeku tohi, pea ko e ʻomai ko ē ʻene tohi ʻo sio hifo ki ai, naʻa ku ʻohovale lahi ʻaupito, ʻeku sio hifo he kiʻi palakalafi ʻi loto, ʻo ʻasi ai e siasi ko eni ʻo Tatakamotonga. Pea ko e foʻi palakalafi ko eni naʻe tohi ai ʻo pehē, naʻe ʻi ai e kakai fakamāvae pea mo e fineʻeiki fakamisinale ko Bernice Proctor, naʻe fakahingoa ki ai haku kiʻi sister ʻe taha. Pea ne mau tūʻuta ʻi Tatakamotonga ʻo toe ʻalu ha maile ʻe taha ki ʻuta. Naʻe nofo ʻeku tangataʻeiki ʻi ʻuta heʻene faama pē ai ʻo fai ʻene ngoue mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻO aʻu ki he taimi, naʻe pehē he talanoa, pea naʻe fakatapui ai, naʻe fai e kai meʻakai lahi ai ʻo fakatapui ai e kiʻi fānau. Pea ko e tāpuaki, e talaloto naʻe fai he kiʻi taʻu 7. Ko e foha lahi ia ʻo e ongo mātuʻa ko eni. Pea naʻe hoko ko e tāpuaki ʻene talaloto ʻo fekauʻaki mo e liliu tangata naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻene tamai, pea pehē ai pē kau honau kiʻi fāmili he siasi. Kae kehe, ne u ʻohovale lahi ʻaupito heʻeku lau hifo, pea u manatuʻi lelei pē, ko au ʻa e kiʻi taʻu 7 ko ia. Naʻe ʻikai ke ha ʻamanaki, naʻe fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, pea ʻi he ʻaho ni, fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, taʻefilifilimānako ʻene ʻofa. ʻOku ou hoko ai ko e faifekau ʻi he siasi ko eni First Tongan Assembly of God of San Carlos. Pea ʻoku ou fakaʻamu foki ʻaho ko eni ke fakahoko atu ʻeku pōpoaki fiefia. Maʻu e hoa, pehē ki he fānau, kamata ki ai e fanga mokopuna. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko e tāpuaki lahi taha, ko e hā ko ʻeku ʻilo fakapapau. Ne u kau he tali ʻa Sīsū Kalaisi, ʻi he hake mai ko eni ʻa e lotu fakapenitekosi, ʻo malangaʻi mālohi ʻa e tali ʻa Sīsū. Pea neongo naʻa ku hola holo, neongo naʻa ku kei ʻofa ʻuʻuʻu pē au ʻi he siasi naʻa ku tupu ai, tupu ai fanga kui, pea ʻi he taimi tatau pē, naʻe ʻikai ke mole ʻiate au ʻa e tāpuaki ko ē naʻe fai lolotonga ʻeku taʻu 7. ʻE neongo ʻete takai holo he ngaahi taimi lahi, mo te kei tulia e ngaahi mālie ʻo māmani. Ka naʻe aʻu ki he taimi, ne toki fakamanatu ʻe he ʻEiki kiate au, naʻe ʻikai ke tāpuakiʻi noaʻia, naʻe tāpuakiʻi ke hoko ko ʻene meʻangāue he ʻaho. Kae kehe ʻoku ʻoatu ʻene ʻofa lahi mo ʻeku talamonū atu he ʻaho ko eni. Kimoutolu kotoa pē naʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻEiki mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he taʻu eni 50, kuo kakato ai e tuʻu ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ʻi Tonga. Talamonū mo fakamālō atu ki he kau faifekau. Houʻeiki fafine, ʻoku nau hoko ko e kau faifekau pea pehē ki he houʻeiki tangata, ʻoku nau hoko ko e kau faifekau he ʻaho ko eni. ʻOku ʻoatu ai heni e fakamālō tōʻonga. Ko ia ko e feilaulau naʻa mou fai, tukuange e ngaahi palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fai ki hoʻomou moʻui. Ka mou loto toʻa ke mou ʻio ki he ui ʻa e ʻEiki. Pea koeʻuhi pē ko hoʻomou ʻio, ne afuhia ai e motuʻa ko eni he moʻui. Pea ʻoku ou lau ʻoku ou kau he monūʻia lahi taha he māmani ko eni. Koeʻuhi, heʻikai ngata ʻa e moʻui ko eni he māmani ko eni, ka ʻe aʻu atu ia ki he moʻui taʻengata. ʻOatu eni e talamonū heni ki he Tonga kotoa pē. Pehē foki ki he kau mēmipa kotoa pē Siasi Assemblies of God, ʻofa ke mou maʻu ha taʻu 50 tāpuaki mo fakamonūʻia. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kitautolu, ko e ngataʻanga e taʻu 50, ka ko e kamataʻanga ia ʻa e toe ngaahi taʻu ngāue lahi ʻoku hanga mei muʻa. Ke tau fakakakato ai e fekau lahi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui kitautolu ke fai. Ke mou ō ki māmani ʻo malangaʻi ʻeku ongoongolelei ki he kakai fuli pē. Papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻoku ifo, pea fakalata ʻetau fai ʻene ngāue, ko ia ʻoku ne toe palōmesi mai, pea te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e fakafiefia ia he ʻoku ʻikai ke tau ngāue ʻiate kitautolu pē. Ka ko ia ai pē ia, ʻoku toe haʻu ʻo ngāue ʻiate kitautolu. Pea tau faʻa fai ai e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻiate ia ʻoku ne fakamālohiʻi kitautolu. ʻOfa lahi atu, ʻofa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Cassius! Festina! Mortuus est! Ave cruce! Ko ia, te tau hoko atu leva ki ha ngaahi fakamatala, pe ko ha ngaahi manatu melie, mei ha niʻihi ʻo e kau paionia ʻoku nau kei laumālie lelei pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mou meʻa mai ki ai. Ko hoku hingoa ko ʻAhoia ʻIlaiū mei Tatakamotonga. ʻIa, ko hoku taʻu 72 ʻe hoko ʻi Sepitema ʻo e taʻu ni, taʻu ni ko e 2016. Ka ko ʻetau talanoa eni ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻeku moʻui. Ne u tupu hake pē ʻi heʻeku faʻē pea mo ʻeku tamai, naʻa na tokanga pē ki he lotu ʻi Tatakamotonga ko e Siasi Uēsiliana. Pea u hake he lautohi faka-Sāpate mo ako ai pē he ako teu ʻa e Uēsiliana ʻo mei Tāpuni Siliva, ʻo aʻu mai ai pē ʻo hū ki Toloa he taʻu 1960. Hū ki Toloa, pea ko e ʻapiako fakamamafa, tō fakamamafa he lotu. Pea ko e Siasi Uēsiliana ia, ʻa ia naʻa ku tupu hake ai. Pea ko e ʻilo ki he ngaahi talanoa ʻa e folofola naʻe fai ʻilo ki ai. Toki ʻiloʻi ʻe au ia kimui, ʻi he 1960, ko e ʻilo ki ai, ko e feohi mo moʻoni. Ka ko ʻeku ʻilo ko ē kimuʻa, naʻa ku ʻilo mamaʻo pē kia moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ke u pehē ʻoku ou kovi Uēsiliana, pe ʻoku ou kovi Siasi Tonga, ha siasi pē ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ki he taha hono kotoa pē, he ko e meʻa naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ke moʻui e taha kotoa pē. Ne tau ʻosi mate kotoa pē, pe malaʻia kotoa pē ʻia ʻĀtama ʻuluaki. Kae hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko ʻĀtama hono ua, ʻo ne haʻu, ʻoku ʻikai ke haʻu ke fakamalaʻiaʻi kitautolu, ko e haʻu ke fakamoʻui kitautolu. Pea ne pehē, ʻi he 1960, kuo ʻosi foki au mei Toloa, ne u malanga pē au ia ai ʻi Toloa ʻoku ou kei ai. Malanga ai mo Liufau Vailea, mo e niʻihi kehe. Pea u hū atu ki he Tupou High School, ʻi he 1960, pea aʻu ia ki he fakaʻosiʻosi e taʻu, ʻoku ou mahalo pē ki ʻAokosi, pe ko fē, ʻa e talanoa e kau tangata naʻe nofo ʻi Nukuʻalofa. Ko au ia mei ʻuta. Talanoa e kau tama naʻe tau mai ʻa e tokotaha malanga fakaʻevangeliō mei Fisi. Pea haʻu ʻo malanga ʻi Pangai. Malanga pea ʻosi ia pea heka he vaka ʻo ʻalu. Ka ko hono fakaava ia ke hoko mai ʻa e kau fakamisinale ʻo e Assembly of God. Ko e siasi ʻoku ʻiloa pē ʻi Tonga, ko e siasi Assembly, pe ko e siasi ʻoku ui ko e siasi fakapenitekosi. Pea hoko mai he 1960, ʻoku ou ʻalu kimuʻa he ʻaho kotoa pē he tuku ʻa e ako. Foki he pasi. Pea ko e ʻaho ʻe taha, naʻe tau ange ai e kau fakamisinale he ʻalu e tangata naʻe malanga ko ē ʻi Pangai, ʻo tala kia kinautolu ke fai ha haʻu ki Tonga. Pea haʻu ai e tangataʻeiki faifekau ko Lāsoni mei ʻAmelika, naʻe faiako, pea haʻu ki Fisi, ʻo faiako he ako Tohi Tapu ʻa e Assembly of God. Haʻu ai pea mo e kau tangata, tangata ʻe taha ko Mōsese, tangata ʻoku ʻi ai mo e ʻInitia ai. Pea ʻi ai mo e tangata ʻe taha mei Nuʻusila ni ko e pālangi mo hono mali ko e Mauli. Te mou toki ʻilo pē ha fakamatala ni kuo ngalo ʻiate au e hingoa. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko, nau hanga ʻo malanga ʻuluaki, ko e fakahā mai ia ʻe Siosaia Kongaika kiate au. Ko Saia ko ʻene tamai ko Paula Kongaika, naʻe faifekau ia ʻi Kuini Sālote he taimi ko ia, pea ko e kau faifekau Uēsiliana kinautolu. Pea ko Saia ko e foha ia ʻo Paula. Ka naʻa ma kalasi fakataha ʻi he Tupou High School, ma kalasi fakataha ko ia, pea ko ʻeku ʻalu atu he ʻaho ʻe taha, ʻo hifo atu ke u ʻalu atu ki he ako, pehē mai ʻe Saia, "ʻEi, haʻu ki heni ke u talanoa atu ha meʻa." Pea u sio atu au kia Saia, kuo hā kehe mai ʻa Saia ia. Pehē ʻe Saia, naʻe fai malanga e kau fakaʻevangeliō ko ia ʻa e siasi ʻa Penitekosi, pe ko e siasi Assembly of God ko ē ʻi Tonga, naʻe fai ʻi he Tungī ʻAkeiti. Fai ko ē Tungī ʻAkeiti, pea naʻe foaki holo ʻenau fanga kiʻi tohi ko e tufa holo, ke fakaafeʻi ha kakai ke ō ange ai. Ka naʻa nau ō atu kuo fonu e fale. Fonu e fale pea naʻe ʻi ai e kau tama ko eni ʻi he Tupou High School, ʻa ē te u talanoa pē ki ai, ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo ki ai, ko ʻemau kau tama ako ko ē ʻamautolu naʻe ʻi ai. ʻA ia ko Liufau, ko Tōmasi, ko Liufau Vailea, ko Tōmasi ʻAvi, pea ʻi ai mo ʻIsileli Taukolo, pea ʻi ai pea mo Saia. Naʻe toe tokolahi kau tama ka naʻe ʻikai ke u ʻilo pē, ʻi ai e tama ʻe taha ko ʻIfalemi Naitoko. Ko e kau tama ē naʻa nau ʻi ai ʻo nau fanongo. Ka naʻe ʻi ai pea mo Viliami, Viliami Leota. Viliami Naufahu. ʻI ai mo e tamaiki kolisi fefine naʻe ʻi ai. Ko Leʻota, kau tama ni ʻoku nofo ofi atu pē ki ai. Ko Leʻota, ko e taʻahine ʻe taha. Tohi. Ko Tohi, mo hai fua tamaiki te mou toki fanongo pē ʻo ʻilo. Pea naʻa nau ʻi ai. Pea ko Mele Lenati ko e hoa ʻo Toketā Samisoni. Ko e tokotaha ko ia naʻe kau ako pē ʻi Nukuʻalofa, naʻa nau ako nautolu he Sānitelu. Pea ko e fefine, ko mautolu he Tupou High School. Pea ʻi ai mo e kau ngaahi ako kehe pē hangē ko e Tonga High School naʻa nau fonu he pō ko ē ʻo fanongo. Ka te u talanoa he meʻa ko ē naʻe hoko. Meʻa naʻe hoko, talamai mai ʻe Saia kia au, ʻanepō kapau naʻa ke ʻi heni. Ko e hā e meʻa naʻe hoko, mau ō ki ai, pea ʻoku ʻosi talanoa ʻa ʻIsi ia pea mo Liufau, mo Tōmasi, naʻe ʻosi maʻu ʻe nautolu e meʻa naʻe maʻu ʻe he kau tama. ʻO fēfē, Saia, talamai ʻe Saia. Tuʻu e kau tama ia, ʻa e kau malanga ia, malanga e tokotaha ia ʻi muʻa, kae talanoa kau tama ʻi mui mo hanga hake ki ʻolunga hiki honau nima, ʻo talaange, ʻo talamai ʻe Saia, talanoa kinautolu mo e kau ʻāngelo lolotonga fai malanga. Pea u ʻohovale pea u ongoʻi ai he taimi ko ē kuo ala mai meʻa foʻou ia ki heʻeku moʻui. Pea talamai ʻe Saia, ʻiloʻi, ʻoku nau malangaʻi mai nautolu e meʻa ʻoku ui ko e fanauʻi foʻou. Ko e born again. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko ia ia, naʻe ʻosi born kitautolu ka ʻoku teʻeki ke tau born again. Toe eni ke toe fanauʻi hono tuʻo ua. Pea talamai ʻe Saia, kapau te ke lea ki he kau ʻāngelo hangē ko e kau tama ʻanepō, kuo ke ʻosi born again leva. Kuo ke ʻosi tali ʻa Sīsū. Naʻa ku ʻohovale au he naʻe ʻikai ke u fanongo ha meʻa pehē kimuʻa, talu ʻeku tupu hake. Ko e kuonga eni ʻoku fanongo malangaʻi ʻa e fanauʻi foʻou he ngaahi feituʻu kotoa. Ka ko ʻeku tupu hake ʻo aʻu ki heʻeku hū ki Toloa pea u haʻu ki he Tupou High School, pehē pē au ko ʻeku kau ki he lotu ko ʻene ʻosi ia. Ka ko e lava pē ke u kau au ki he lotu, ka ʻoku teʻeki ai ke u moʻui au ki he taha ko ē ʻoku ʻoʻona e siasi. Taha ko ē ʻoku ʻoʻona e siasi ko Sīsū, ne talamai kiate kitautolu. Lea kia Pita, tohi ʻa Mātiu vahe 16 veesi 18. Ko Pita koe, ko makateka koe. Tā ko ā naʻa ku makateka pē au he ʻaho ko ia. Kae ʻoleva ke toki talaange ʻe Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Tā ko ē ko e kamata ke haʻu ko ē moʻoni, pea haʻu, ʻikai ke, pea ʻoku fanongo ko ē ki ai, talamai ʻe Saia kiate au, ʻoku malangaʻi ai e fanauʻi foʻou. Pea ʻomai leva ʻe Saia Sione vahe 3, veesi 3 mo e 5, lave ki he fanauʻi foʻou. Ko e tangata lotu ko eni, ʻa ia naʻa ku pehē pē au, ko Nikotīmasi, talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi, kapau pē ʻe ʻikai te ke fanauʻi foʻou, ʻe ʻikai te ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Nikotīmasi, kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou koe ia, ʻe ʻikai te ke ʻilo koe ʻa e moʻoni. Kae kehe, ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku hoko. Naʻe hoko mai e taimi ko ē talanoa ʻa Saia kia au lolotonga e ako, talamai ʻe Saia kia au, ʻene sio mai ʻanenai ʻoku hangē ko ʻeku kau mo ia he fakasesele. Sai, ko e fakasesele, ka ko e meʻa foʻou ʻoku hoko mai, ʻi he sio eni ʻa e kakai ko ē naʻa mau ako fakataha, ko e tama fakalongolongo eni ko eni kuo kamata lelea ia. Ko au ia. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻa Samiu Palo heʻemau kalasi, pea mo Vekilani Havea, pea mo e niʻihi kehe, mo Saia, pea mo e kau tama ē naʻa mau kalasi fakataha. ʻOhovale nautolu ia ʻi he meʻa ko ē ʻoku hoko. Talamai ʻe Saia, hei, nofo heni he pō ni, ē. Taʻofi ke ke talanoa mo e kau ʻāngelo. Ko e ongoʻi leva, ko e ongoʻi ko e fie foki au ki muʻa ki homau ʻapi. Ke u ʻalu maʻu ha meʻakai ke u kai, he ko ʻeku ʻalu taʻekai pē. Pea u toki hiki mai konga kimui ʻo nofo ʻi Nukuʻalofa, he ʻapi ʻo Sāpate pea mo Fīnau. He taimi ia kuo ʻosi tali au ʻe Sīsū pea kuo u moʻui ki he ʻEiki. Sai, ka ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he ʻaho ko ia, pea u talangataʻa ki heʻeku mātuʻa pea u nofo leva mo Saia he pō ko ia. Hanga leva ʻe Saia ʻo taki au ki he ʻapi ʻo Matei, ki Kape, Kape Maetā, ʻi Fasi pē. ʻO ʻalu atu ko ia, ʻoku fai mai e ako Tohi Tapu he pō ko ia, Ko Mōsese ʻa e hingoa tama Fisi ko ē naʻe fai e malanga, pea ʻoku fai ko ē ʻene ako, pea ʻoku ʻi ai tamaiki ko Sefine, ʻoku ʻi ai mo Pila Naufahu, pea ʻi ai mo e niʻihi kehe tokolahi. ʻOku nau fonu ai fanongo. ʻAlu ʻo tau mo e meʻa naʻe talamai ʻe ʻAisea, ʻoku ou fiekaia au ke talanoa mo e kau ʻāngelo. Pea ko e fai pē ko ē ʻa e ako ko ē ʻa Mōsese, pea talamai ʻe Mōsese, ko ia ʻoku fie fonu he Laumālie, pea ʻunuʻunu mai ki ai. Ko e tuai pē lea mai kuo ʻosi ʻunu atu au. Pea fai pē ko ē lotu, ʻoku ou tuʻu e fofo ko ē ke u talanoa mo e kau ʻāngelo. Fai ko ē lotu pea fengalaʻi pea tangi ko ē tamaiki meʻa. ʻOku ou manatuʻi ʻe au ia e talanoa ʻa ʻAisea, ke u talanoa mo e kau ʻāngelo. Pea tā ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ui ko e speak in tongues, pe ko e lea ʻaki e lea kehekehe, ʻoku lave ki ai ʻa Paula, ʻuluaki Kolinitō ko e vahe 14. Ko ia ʻoku lea lea kehe, ʻoku ne lea he misiteli. Ko ia ʻoku lea lea kehe, ʻoku ne talanoa ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke talanoa ki he tangata. Kātoa, kātoa e meʻa ko ia, ia veesi hono 18 e vahe 14 ʻuluaki Kolinitō. ʻOku ʻasi mai ai, lea ʻa Paula pē Paula. ʻA Paula taʻelotu, ʻa Paula naʻe lotu hiteni, ʻa Paula naʻe lotu faka-Siu pē ka teʻeki ke ne ʻilo moʻoni. Pehē ʻe Paula, ʻoku ou fakafetaʻi, siasi, ʻoku ou fakafetaʻi ki hoku ʻEiki, ʻoku ou lea ʻaki e lea kehekehe ʻo laka hake ha taha ʻiate kimoutolu. Tā ko ē ko e ʻuhinga ʻa ʻAisea talanoa ko ia, talanoa ko ia, ko e lea kehekehe, pea ne talamai ia ko e lea ʻa e kau ʻāngelo. Pea ne fai pē ko ē lotu, ʻoku ou tuʻu au ki ʻolunga, lotu pea hangē ko ē ʻoku ou ke ukuna au ki langi. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻa ku lea he lea kehekehe. Lea ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea talu mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻikai pē ke u fakaʻikaiʻi ha meʻa ʻe taha he folofola. Pea ko e ako kotoa naʻe fai, ko e ako pē mei he folofola. Ko hono ʻuhinga ʻosi pē eni kau kiʻi mālōlō ka toki hoko atu ʻanai. Ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai ʻoku tohi ʻe Sione vahe 12 ko e veesi 48. Ko ʻetau fononga ʻoku fai ni, ko e fononga kae ʻosi. Fononga he kamataʻanga, he ʻoku ʻi ai hotau kamataʻanga. Ko e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga ʻoʻona. Ka ko māmani mo e fakatupu ʻo māmani naʻa tau kamata. Pea ngaohi mo e tangata naʻe ʻi ai hano kamataʻanga. Pea ko ʻetau fononga ʻoku fai ʻa e ʻaho ʻe ngata ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia ʻĀtama mo ʻIvi. Pea te tau ngata, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻetau fononga pē ka te tau mate. Pea fakamaau. Ko e meʻa ko ē naʻe tuʻu hoku loto, naʻa ku lave ki ai Sione vahe 12 veesi 48. Pehē ʻe Sīsū, ʻaho ko ia, ʻaho fakaʻosi, ʻe fai hoʻomou fakamāuʻi ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū Kalaisi, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Pea tuʻu maʻu ai hoku loto he moʻoni ko ia, ko Sīsū Kalaisi ko ʻene folofola, ko ia te ne fakamāuʻi kitautolu he ʻaho fakaʻosi ʻo ʻetau moʻui. Pea tuʻu kotoa pē, ke fai hano fakamāuʻi. Mai e tohi ko e tohi moʻui, ʻo fakatatau ki ai. Ko ia, talu mei ai mo ʻeku tui fakapapau, ʻa e fiemaʻu. Talamai he folofola kiate kitautolu, ʻi he tohi ʻa Loma ko e vahe hono 8 ko e veesi hono 9, kapau he ʻikai ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi ha taha, ʻoku ʻikai ʻaʻana ia. Ke maʻu ʻaupito, ʻaupito ke tau ʻilo ko Sīsū Kalaisi hotau sīpinga. Ka ko e moʻui ko ē, sai, hangē haʻaku malanga mo kātaki, ko e fakamatala eni, fakamatala ki he hisitōlia ʻo e tupu hake ʻa e Siasi Penitekosi ʻi Tonga. Naʻe ʻi ai e fakaakeake 1926, 1918, 34, kātoa, kātoa meʻa ko ia. Ka ko e ʻaho ko eni ko e ʻaho naʻe tō mai ʻa e fakamamafa ʻi he papitaiso ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ko e ʻaho. ʻA ia naʻe hoko mai 1966, ʻo mau lave ai Kolisi Tonga, Taufa, kolisi kotoa pē, pea aʻu ki he kau ului. Tonga High School, ko Queen Sālote, pea mai ki he Tupou High School naʻa mau ʻi ai, pea ko hono moʻoni. Ke fakafetaʻi, fakalāngilangi e ʻEiki, te u toki talanoa nai ki he ʻū meʻa naʻe hoko. Mālō ʻaupito, ʻa e tuʻunga faingamālie, ʻoku ou tui pē, ke tuʻu heni kae hoko atu ʻa Loli. Mālō. Fakamālō foki ki he ʻOtua ko e faingamālie ko eni. Mālō. Ke u talatalanoa ai ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki, heʻeku moʻui, ʻoku pehē ni ia he ʻaho. Ko ʻeku haʻu, ko hoku hingoa ko Tēvita Lōlie Paʻuvale, mei he kiʻi kolo ko ē ko Hōfoa. Pea naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha, naʻa ku nofo pē homau kolo. Pea u ongoʻi ke u ʻalu ki kolo. Pea lue mai ʻo ʻalu ki Nukuʻalofa. ʻAlu atu he lalo ʻohai ko eni ko eni. Tafaʻaki ki fakahihifo e māketi. ʻOku ou sio atu ki he mui māketi fonu ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito kakai. Pea u pehē ni pe ko e hā koā. Naʻa tūta ko ē ko e tamaiki, Tupou Hai, kau ʻaho ia mo nau malanga. Pea u sio ki he tangi ko ē kakai, tō pē kakai ʻo tangi. Pea te ongoʻi he taimi ko ē ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻea makehe fakalaumālie ʻoku momofi he ʻū haʻohaʻonga ko ē. Pea pehē mai e talavou ʻe taha lotu ʻi he fuʻu heke naʻe tuʻu ai mo hono tokotoko. ʻO ʻalu heke. Hangē ʻoku ʻuloa sio e kakai. Koeʻuhi ko e teʻeki ke sio ʻa Tonga ha mana. Pea fai atu ʻeku fanongo malanga. Pea u foki ki homau kolo. Kuo aʻu ange kau malanga Penitekosi ki homau kolo ʻo peni ʻa pē homau veʻeʻapi. Pea ʻalu hake ʻo tangutu mei he tafaʻaki ʻe taha. Kau hala ka nau malanga ange ka hala na. Tangutu ko ē ʻo fanongo heʻenau malanga. Naʻa ku ongoʻi ai ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ngāue hoku loto. Kei foʻou foki kiate au. Tā ko ē ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻene folofola ki hoku loto. ʻE fai ʻenau fakaului. ʻI ha taha pē tali ʻa Sīsū. Teʻeki ke fanongo haku siasi naʻa ku siasi Tonga. ʻOku ʻi ai ha lea pehē ai. Ko e lau maʻu lotu pē pea ʻēmeni pea ʻalu ki ʻapi. Fai fakaului. Tokolahi e kakai. Ko e mā eni he ko ʻene tokolahi hoku siasi ia. Fai pea ʻikai ke malava e ngāue ko ē ʻa e Laumālie hoku loto. Ko e lue atu mo e lotu fakaʻosi ʻa e faifekau ko ē naʻe malanga. Ko ʻene kelesi pē mo ʻene ʻā hake ʻoku ou tuʻu ʻi muʻa ai. ʻO ne tataki au ki he ʻEiki ke u tali ʻa Sīsū ki hoku loto. Talu ʻeku tupu hake mo fanongo ʻia Sīsū mo hono hingoa. Teʻeki sio au ʻia Sīsū. Toki pō eni naʻa ku sio ʻia Sīsū ka ʻi loto ia heʻeku moʻui. Pea kiʻi sio e kakai hoku siasi mo hoku kolo. Mahalo nau pehē nau kātaki pē talanoa pehē, nau fai meʻa ko e fuhu leta. Mahalo pehē nau toli ʻeku ʻatamai vaivai. He ʻoku ou lea ʻaki au e meʻa mo e talanoa, he talanoa naʻe ʻikai ke nau anga nautolu ki ai. ʻO mau ʻo loa homau, ko e loa ko e feinga ki homau falelotu, ʻikai ke langa homau falelotu. Kuo ʻi ai e moʻui foʻou ʻiate au, ko e fai eni he meʻa ʻoku ui ko e fakakata ʻaki e kovi, ko e meʻa pē naʻe fai. ʻO lea ke sio atu ki he motuʻa. ʻO lea ke sio atu ki he tangataʻeiki, ʻo fai hake he laulau ki he fefine. Ko hina e ʻulu paka hake ʻeku ʻita he kau lotu, ka hili ka ko e meʻa pē naʻa ku fiefia pē ki ai. Tō au he fuʻu loto vaka ʻo malanga he loto vaka. Pea fakamālō ki he ʻEiki ka ʻikai ke tuʻu hake ha taha ʻo lī au ki tahi. ʻA mei he malanga ko e toki ongoʻi pē kuo fiemālie hoku loto mo ʻosi e meʻa ke ʻaʻau atu ki he kakai. Pea u tangutu ki lalo. Pea naʻe hangē leva au ha kehe ki hoku fāmili. Ko e fāmili ko ē ʻoku ko ē naʻa nau fokotuʻu e Siasi Tonga ʻi Hōfoa. Tauʻatāina. Pea naʻa mau tupu hake ko ē naʻa mau mamahiʻi ʻaupito he siasi. He ko e tupuʻanga pē naʻa mau tupu ai. Pea ko e loto ko ē homau falelotu naʻe kehe ʻaupito. ʻO vale nautolu ia mahalo pē nautolu ʻoku fakakau kehe mai ko ʻatamai. ʻEku fiefia mo ʻeku kaila haleluia mo e puna ki ʻolunga. Pea toki ʻi ai ha taha talamai hoku mali. Tuku ā hoʻo faʻa lotu ʻoku ʻita kakai. Tā ko ē ʻoku ou fai ʻa e lotu, ʻeku fiefia ko ē ʻeku lotu ki he ʻEiki. Kuo kamokamo nautolu mahalo nau pehē nautolu ʻoku ou fakasese. Pea hiki mai leva au, ʻoku ou ʻilo ko e hangē ʻoku ʻikai ke toe saiʻia hoku fāmili mo hoku siasi ʻiate au. Mau haʻu leva mautolu ʻo nofo totongi ʻapi ko hale. Taimi ko ē ʻoku ou ongoʻi au ʻoku ou fie ʻaonga au kia Sīsū. Pea ko e meʻa ʻoku fai ko e tufa tohi holo he ngaahi falekoloa mo e kakai hala. Pea ka hū ange ha niʻihi, ka ne ʻi ai mo e ʻū tohi fakalotu pē he kiʻi loki ko ia taupotu ko ē ki he fale faiva. Naʻe tuku ai ke tufa holo ki he kakai. Pea mau hiki mei ai ki Fanga, he ʻapi tokoua e tamai hoku mali. ʻO nofo ai, ʻo haʻu ai au ia ʻo maʻu lotu he Penitekosi. Taimi ko ia, moʻoni e lau ko ē, ko e kalasi ono tuʻo lahi. Fakaʻofa e ʻatamai, toe fakaʻofa mo e laumālie. Pea ma hiki ko ē ki Fanga naʻa ma pole ai ke ma ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. Fakamālō pē ki he ʻOtua ʻene tokoni mai he taʻemahino ʻaupito e meʻa lahi e folofola. Ka ʻi he tokoni ʻa e ʻEiki naʻe malama ai e meʻa kotoa. Ma ʻalu ki Kolovai ʻo faifekau ai. Ko e fonua ko ia ia ʻosi fonoʻi pē ai ʻoua naʻa toe tali ha siasi. ʻO tala mai pē, taʻofi mo e Penitekosi ʻoua naʻa tuʻu atu ha ʻapi pea tala. Hanga he ʻEiki ʻo fai e mana ai. Fakamoʻui e mahaki mafu ai, ko e kui. Fakamoʻui mo e polio. Mahaki hela. Pea liliu ai mo e kau tangata hia ʻo Hihifo. Pea tuli mautolu mei ai. Naʻe fuʻu mamahi lotu ʻaupito e fonua ko eni. Ko e Uēsiliana pē mo e Siasi Tonga mahalo mo e Katolika. ʻIkai ke nau toe tali ʻe nautolu ha siasi. Pea tuli kimautolu mau haʻu ki Vahaʻavakatolo. ʻO nofo ai he ʻapi e tama naʻe polisi. ʻO vale pē kuo hanga he ʻEiki ʻo liliu e loto e ʻōfisa kolo. Ko hanau tolu e ʻapi ko e tama peka. Naʻe tuʻu ai e siasi. Ke ʻofa ange hono tuofefine, he naʻe hanga he ʻEiki ʻo fakamoʻui hono tuofefine ko e mahaki mafu. Naʻe kau mautolu hono tuli. Hono tuofefine ko e ʻōfisa kolo. Ko e haʻa ia Sēfesi ko ē ʻo Kolovai. Pea mau toe foki atu ē ʻo fai e lotu. Toe hoko atu pē ʻemau lotu. Pea ma hiki mai maua mei ai ʻalu ki ʻEua. ʻO angeange lau ki hē, ʻi hē. Tuli mautolu he ʻapi naʻa mau nofo ai ko e ʻapi. Pea ko e kiʻi fale liʻaki pē naʻa mau ʻoku tuʻu mai he mui kolo ko ē ʻo ʻOhonua ki Kauniua. ʻO mau ʻosi nofo ai. Maʻa pē pongipongi kuo tuʻu ange talavou tala mai ke mau mavahe mei he ʻapi. Lolotonga ko ē tuʻutuʻuni ke mau mavahe mei he ʻapi he siana haʻana ko ē ʻapi. ʻO luelue hake tama ʻAhofitu. Pehē mai, "Kei, ko e hā e meʻa ʻoku hoko?" Ko e tuli kimautolu, siana ʻo ʻAsipeli haʻana ko ē ʻapi. Tuli kimautolu ʻAsipeli. Hanga leva e tama ʻAhofitu tala mai, "Sio ko hoku ʻapi ē, taupotu ki hala puleʻanga. ʻOsi maau e fale, fale kaukau, peito mo e meʻa. Mo ke puleʻanga feingaʻi ke maʻu ʻe he siasi." Ka mau nofonofo ai pē. ʻO vale pē, kuo tuʻutuʻuni ange mei Tonga ke mau hiki kimautolu ʻo ofi ia ki uafu. ʻAlu ange siana nau toka ia ʻoku ʻi ai hono ʻapi ʻoʻona ia ʻo ofi ia ki uafu. ʻO tuʻu ʻaki fakatau ki he siasi e ʻapi. Pea tuʻutuʻuni ke mau hiki kimautolu ki ai fetukutuku ki ai. ʻO nofo ki ai. Pea langa ai mo homau kiʻi fale. ʻO kamata ai ʻemau lelelele ai e siasi. ʻI he taimi ni kuo fakaʻofoʻofa. Tuʻu e fale fungavaka, pea tuʻu ai mo e fale nofoʻanga. Pea lele ai e siasi he taimi ni. Pea mau hiki mei ai ki Vavaʻu. Ki Holonga Vavaʻu. Pea mau hiki mei Holonga Vavaʻu ʻalu ki ʻOtea kapa ko fē feituʻu ē. Falevai. Pea mau toe foki mei Falevai ki Neiafu. Pea mau hiki mei ai ki Tonga, pea mau haʻu mei Tonga ko eni ki Nuʻusila. Haʻu ko ē ki heni ʻoku ʻi heni pē siasi ia Penitekosi. ʻO mau faifekau lō pē fanga kiʻi siasi heni. Pea haʻu hoku foha naʻe loto lua ia. Tangi, hoko atu ʻa koe ngāue, kau mālōlō au, kuo motuʻa. ʻO mau lele mai ko e taimi ni, hoko hoku foha ko e faifekau ʻe mau kiʻi siasi. Siʻi tangutu pē au ʻo poupou pē ki ai. Pea ko e pē kiʻi fakamatala nounou, fai. Mālō, fakafetaʻi. ʻI he ʻanenai, naʻa ku talanoa ki he anga meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki ki heʻeku moʻui, pea mo e anga ko ē ʻeku liliu ki he moʻui ʻa eni ʻoku ui ko e moʻui ʻi he Laumālie pe ko e moʻui fakapenitekosi. Te u talanoa he taimi ni felāveʻi pea mo e hisitōlia pe ko e ngaahi meʻa naʻe hoko, hangē ko e fakatanga, hangē ko e fakaoli ʻaki e kakai ʻo kau ai mo e tangataʻeiki, pehē ia, ko hoku kiʻi fale Tonga naʻe tuʻu homau ʻapi tatau mo Tonga. Ne haʻu tamaiki ako, ako fefine, ko e fefine, haʻu mo e tamaiki Tonga High School. Pea faʻa ō mai he poʻuli, ko e ʻuhinga ko e meʻa ne tō ki ai ʻemau meʻa, ko ʻemau lotu mo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e meʻa leva eni ko ē ke te talanoa ki he hisitōlia. Hisitōlia ko ē ʻo e meʻa naʻe hoko. ʻO aʻu mai ai ki he anga ko ē ʻa e kamata e anga ʻa e malanga fakaʻevangeliō ʻi muʻa he ʻapi ʻeku kui tatau mo Tonga. Pea ʻoku ou tui, ne hoko ai e ngāue ʻa e ʻEiki ʻo tupu ai e siasi ʻi muʻa. Taimi ia ko ia ʻoku teʻeki ke u ʻalu au ʻo siasi Penitekosi. Naʻa ku kei Uēsiliana pē au ko ʻeku manavahē heʻeku tangataʻeiki. Naʻe faifai ʻene talamai ʻe Tosi ke taʻe ʻa koe toki. ʻAi ke ke ʻalu ʻo ako, ka ke ʻalu koe ia ʻo tuku he ko e hela feinga ke ʻalu ʻo ako. Ka ke ʻalu koe ʻo lotu. Ko e lotu eni ʻoku tau ʻi ai eni, ʻa e tau siasi ē. Kae ʻomai ko ia ʻoku ʻikai pē ke fiemālie hoku loto ʻoku ʻi ai. Ko ia e meʻa ia ʻoku hoko hoku loto, teʻeki ai toe liliu ia ʻe taha. Ko ia, ko e taʻu 1966 ia, pea mo e 67, kuo kamata leva ʻo ʻoange ki muʻa ʻa e lotu, hili ʻemau open air he ʻapi e tangataʻeiki ko Mikaele, ko ʻeku kui ia. Pea mau open air pō ko ia, ko e tokolahi atu haʻu ʻa e kakai he naʻe ʻi ai ʻa Liufaua, ʻi ai mo ʻIsitaukolo, mo ʻi ai mo Tōmasi Lī, mo e kau tangata kotoa ni. Pea mo Saia Kongaika mo au, ʻoku lau atu pē ka ko e niʻihi ʻoku ngalo. Mau ʻi ai, ʻo mau malanga, pea tā foki e meʻalea ia. Teʻeki ai ke anga ʻa muʻa ia, tatau mo Tonga ia he ko e kolo ʻo Fieʻeiki foki. ʻA e lau pē ʻo aʻu he laʻi veveku, ʻeiki pē fonua ni. ʻOku nau ʻomai nautolu he ʻoange ha meʻa pehē, ʻo tā ia ʻe mautolu pea mau hio, pea toe lea mai sipika ʻo mau malanga. Ko ʻemau malanga ko ia pea ʻosi ko ē malanga. Mau haʻu mautolu fatongia ʻi loto malanga ko mau pasipasi nima, pasi nima ni, kae fakaʻaluma mai ni, tā ko ia. Ko e koniseti ni ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko e lotu ia ʻoku fai. Tau anga foki he ʻoku ke lotu, ko e ʻoku ke lotu, ʻo toe hila holo. Pea ko e mau ʻoku ke toloa, ka te ka hila holo, toe moʻu kita, ke nofo kita. ʻO te ʻalu ki ʻapi ka te kai manioke pē ʻi toloa he tokonaki, toki ʻalu pē ʻalu ke taha. Kae kehe, ko e meʻa ko ē naʻe hoko, fakaʻohovale ki he kakai pea nau sio nautolu, pea nau kaila nautolu, ʻoiauē, ko e kau sesele eni. Nau sesele kinautolu. Ka naʻa ku ongoʻi au ko e toe fakalototoʻa ia, fakalotolahi he malanga ko ē naʻe fai, ko Liufau naʻa ne fai malanga. Ko ia, ka naʻe ʻi ai pē mo kimautolu kotoa. Pea ʻosi ko ia, ʻoku ou talaange au ki he kakai. ʻApi ko ē, ko e ʻapi ko ē ʻoku kei tuʻu pē taimi ni. Ko e ʻapi ko ia ʻoku mali ki ai ʻa e taʻahine ʻa Lōlie. Ko e ʻapi motuʻa ko Fili Tuʻiono. Pea ko e tangataʻeiki ko ia, naʻe fiefia ia he mau moʻui ki he ʻEiki. Teʻeki pē ke haʻu ia ki he lotu. Naʻe teʻeki pē ke haʻu ia ki he meʻa. Ka ne hanga fakangofua, he kuo ʻalu atu ʻo kole ange, fēfē ke ui e kakai ko eni ʻoku ui ke ō mai ki hē. Pea ʻoku ou manatuʻi e lea pō ko ia, naʻe hū mai tangata mau kaungāʻapi ko Tēvita ʻOkusi. ʻO haʻu tangataʻeiki ʻo haʻu fai lotu. Ka ne hū mai pē ki tuʻa, ʻoku hangē ia ko e meʻa ka naʻa ku lave ko ē ki ai he fakamatala nai. Pehē, ko eni ʻoku talanoa mo e kau ʻāngelo. Ko eni ʻoku lea ia pea ʻoku fiefia. Hū mai ia ki tuʻa, toki hū mai mo hai mo hai kae tau fetongi atu e kakai ko ē ʻoku ke lotuʻi ke maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea toe tokolahi ai e kakai he ʻaho ko ia hangē ko e meʻa naʻa ku fakamatala ki ai Lōlie ki Hihifo. Naʻe fai ʻe he ʻEiki e ngaahi mana. Pea naʻe ʻi ai mo e kakai naʻa nau puke mahaki hangē ko eni ko e mahaki hela, ko e hā fua ʻū mahaki pehē. Naʻe fakamoʻui ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakamoʻui ʻe he ʻEiki kinautolu. Pea hoko ai mo e foki mai e kau tangata ko ē naʻe ō ki Fisi ʻo ako Tohi Tapu. He māhina ʻe tolu, ʻa ia ko Tōmasi Vī, pea mo Vekilani, mo Samiu Palo. Nau foki mai ʻosi e tolu māhina, nau ō mai. Pea vahevahe leva ʻa e kau tangata ke nau nofo Tonga ʻi ʻa Nukuʻalofa, Vekilani, pea ʻalu ange ʻa Tōmasi Vī ki muʻa ʻo kamata e siasi ko Muʻa ko ia, ʻuluaki faifekau ai. Pea hoko ai e ngaahi ʻū meʻa fakaofo ai, ka ko hono moʻoni, naʻe tokolahi e kakai ʻoku nau saiʻia ai, pea tokolahi e kakai ʻe saiʻia pē he mamaʻo, kae ʻikai ke lava ʻo mavahe mei he faʻahinga meʻa naʻe tupu hake ai, ko e tupu fakaholo, ko e tōʻonga moʻui, ko e tōʻonga lotu mo e hā. Sai, ko e ʻū meʻa ko ia naʻe mahino ko ē kiate au. Ko e ʻū meʻa ko ē, ʻo mau kaungāʻapi ko hoku kiʻi fale Tonga naʻa ku lau ki ai ʻanenai, faʻa ō mautolu ʻo lotu pea tuʻu mai ʻeku tangataʻeiki ʻo fakaoli ki he kakai ko ē naʻa nau fanongo. Sio atu ko hoku foha ko ē naʻa ku puna ʻe tautau fakapeka ʻi ʻolunga he toʻu fufū ʻo e fale. Pea pehē mai eni, sio atu ko e tamaiki ē naʻa nau hū nautolu he lalo takapau ʻi lalo. Pea ʻalu atu leva au ki he ako he ʻaho ʻe taha ki he tuku high school. ʻOku ʻi ai hoku tokoua ai, tapu pē ko e tokoua ʻaki, ko Kasini ʻAki, ko Tuʻitupou Kaea. ʻOku faifekau ʻi he Siasi Uēsiliana ʻi ʻAmelika he taimi ni. Mahalo pē kuo mālōlō. Ka ko e meʻa ko ē naʻe hoko, ʻalu e talanoa ki heʻemau kalasi he ʻaho ko ia, he naʻa mau kalasi fakataha. ʻEi, mau ō atu ki he ʻapi ko ē, meʻa pē mautolu kuo mate ʻene kui. Pehē mautolu kuo mate ʻene kui, ko e fineʻeiki ko Hingano. Naʻe tokoto pē he kiʻi fale, kau lotu pē au he kiʻi fale. ʻAlu atu mautolu ē, nau longoaʻa pehē mautolu ē ko e hā. Pea ʻoku pehē he niʻihi, ko e fanga kulī ena ko loku kō. Pea ko hoku kaungāʻapi, ko e tangataʻeiki pē ko fakapapaki ai, ko Takau ʻa Vakaʻuta mei ʻEua, naʻe nofo ai homau kaungāʻapi. ʻEi, ko e fanga kulī ena kolo. Pea nau pehē kinautolu ia, ʻo pehē ko e fanga kulī kimautolu ʻe kolo ʻoku longoaʻa. Pea toki ʻalu ʻa Tuʻitupou ia ki he Tupou High School ʻo talanoa. ʻEi, mau ō atu ʻanepō, ʻoku pehē e tama ʻe taha, Hotpi, hotpi, hotpi. Pinati, pinati, pinati lelei. ʻA ia ko e pausi ia ʻemau lea ko ē he lea kehekehe. Pea pehē leva ʻe Tuʻitupou, mau fanongo atu mautolu ki he tama, kai kelemutu, kai kelemutu, kai kelemutu. Ko ʻenau pausi ia ko ē lotu. Ka neongo ko e hoko mai kātoa e ngaahi meʻa ko ia, naʻe ʻikai toʻo ʻe taha e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Haleluia. Ke ʻEiki pē ʻEiki. Fakafetaʻi. Pea ko ʻeku talanoa pē ia ʻaku talaloto ki he meʻa ko ē naʻe hoko ia au. ʻIkai pē ke u ʻalu au ki he Penitekosi. ʻIkai pē ke u ʻalu au ki ai. Pea aʻu leva ʻo mali he 69, pea ʻalu leva ke u ʻalu ki Toloa ʻo faiako ai. ʻAlu pē ko e ʻikai ke saiʻia mahalo ʻa e kau taki ia, ko e ʻikai ke u ʻalu ʻo kau he ʻū meʻa ʻoku fai. ʻO aʻu ai pē ki he meʻa, ʻoku fai ha pō faikava, pea ʻi ai mo e kau tiuta meʻa, ko ʻeku talanoa moʻoni, naʻe ʻikai ke u ʻalu. Pea naʻe hoko ia ʻikai ke saiʻia mahalo e kau taki kia au, pea fakahiki leva au he 1971, pea mo e 72 ke u ʻalu ki Mailefihi mo Siuʻilikutapu ʻo faiako ai. Ka ʻeku ʻalu ko ia, ko e meʻa tatau pē naʻe hoko kiate au. ʻIkai ke u ʻalu ʻo kau ha meʻa ʻoku ongoʻi ko hoku laumālie ʻoku ʻefihia pe mamahi ke u kau ai. Pea aʻu pē ki he pō ʻe taha kuo haʻu ʻa e kiʻi tokoua, ʻa e tokotaha mei ʻEua ko Sione Taiala, ʻo ne haʻu kia au ma talanoa, pea ma talanoa. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē ki he liliu ʻa Vikilani Havea, naʻe hoko pē kia Sione. Haʻu ma talanoa mo e ifi pē mo meʻa, he ko e tama fakaoli mo fakakata. Pea nau kau he oko inu kava mo talanoa pāʻehe ai. Pea ne haʻu pē ma talanoa, pea ne toʻo leva ʻene puha sikaleti ʻo lī ki he tounanga. ʻO ki he meʻa ʻoku tafu ai ko ē ʻe Mauafi, ki peito, tofunanga. ʻO lī pē ko ia, pea vela ai. Pea talu mei he pō ko ia, ko Sione ʻoku ne ʻi Nuʻusila he ʻaho ni. mei Nuʻusila, mali pālangi, ka ʻoku kei moʻui pē ki he ʻEiki, pea ʻikai ke ngalo, ma faʻo ki mui, taʻu pē ko eni kuo hili atu. Mau ki ai ʻo malanga ʻi Tonga pea ʻasi atu ma hili ʻUluhina. Ko e tokotaha ko ē naʻe tuli maua ko e tangata faiako, lelei ko William Takao. Ka ko ena naʻa ne hanga ʻo tala mai, ke ma toʻo ma ki mo e ngāue ki tuʻa kapau te mo fakaʻikaiʻi mai ʻoku loi meʻa mo kau ai. He ko e foha ia faifekau, tau nau ʻilo meʻa ʻa e Laumālie. Pea u talaange ki hoku hoa, ko e hā haʻo lau? Toʻa hoku hoa he naʻe Katolika ia kimuʻa ka kuo ne ʻosi tui ʻaupito he meʻa ʻoku fai he ʻEiki ʻi he moʻui. Nau mai, hā pē meʻa ʻoku ke loto ki ai, ʻEiki. ʻA maha ke pē ʻaho kuo ōmai tamaiki ke ako, tuku atu ma kiʻi mohenga, ma kiʻi kato ʻi veʻehala. Tau sio atu ki he ʻapi ko ē naʻe nofo ai Sione, kuo hake mo ʻene kiʻi meʻa ʻana ki hala. ʻAlu pē ʻa Sione ia. Pea ui kimaua he fuata ko ia, ʻe ongo fakasesele, ʻa e ongo vale, ka ko e mo ke mo ʻilo e moʻoni, ka mo ōmai, kapau ke mo tala mai ʻe loi he ʻaho ni ka kiate au. Pea mo toʻo mo meʻa, ka ko e ʻoku mau hiki. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku kei fai pē ʻa e vilitaki, ʻoku kei. Toki haʻu au Siasi Penitekosi ʻi heni. Ka naʻe Penitekosi pē ʻeku moʻui ʻaku ia, talu ʻeku tali Sīsū. Ka ko ia ʻi he ʻaho ni, faifekau au ʻi he siasi ʻo ʻOtala Assembly of God. Pea kakai Tonga, matatali pē. Pea ko ia ʻoku kei vilitaki pē. Taʻu 22, ʻa ia ko e 1966 ki he 2016, ko e taʻu eni ʻe 50 ʻo e moʻui ki he ʻEiki, pea ʻoku kei fai pē. Pea ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻEiki, he fatongia ʻoku ʻai ke fai ʻi Tonga ʻi he taʻu ni, ko e fakamanatu e taʻu 50. Ke poleʻi hoʻo moʻui ʻe taha kotoa pē ʻo ke Penitekosi. Ē? Tau ʻai ke hangē ko e malanga ʻe taha ʻa e tangata naʻa ne pehē, tau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e vilingia ʻa e fuka Tonga he ʻatā. Pea ʻoku vilingia ʻa e fuka Tonga he ʻatā, ʻoku tohi ai kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Tau ʻasi ai mo e lanu kulokula ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻOtua mo Tonga hotau tofiʻa. Ka ko e pole ki he tokotaha kotoa pē. Taha hono kotoa pē, ko e ʻaho eni ke tau moʻui ʻaki, ʻoua te tau lea ʻaki pē. Ko e ʻaho eni ke tau ʻilo fakapapau, ʻilo fakapapau. Ko ʻetau moʻui ka te tau hiki. Ka te tau hiki, ko folofola hotau fakamaau. Ko Sīsū Kalaisi ko folofola ia, ke talitali mai. ʻIkai te ne finangalo ke mole ha foʻi laumālie ʻe taha. Finangalo ke hao tangata. Tohi ʻa 2 Tīmote ko e vahe hono 3, ko e veesi, ʻa 2 Pita mo kata. 2 Pita, ko e vahe hono 3, ko e veesi hono 9. Pehē ʻe he tokolahi, ʻoua te tau ʻalu toki ai he ko e tuai ke haʻu ʻa Sīsū, pea ko e talu ʻene malanga ʻanefē. Te u tala kiate koe, pehē ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku fakatuotuai, ʻoku ʻikai ke fakatuotuai. ʻE haʻu ai pē, ʻe haʻu ʻa Sīsū, ka ngali tuai ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa kiate koe mo au. Tuku mai ha taimi heʻeta kei māmani, ke ta moʻui ki he ʻEiki. Ka ko e moʻui moʻoni ki he ʻEiki, ka tali ʻa Sīsū ʻi loto, tau moʻui, pea tau malanga fakataha mei he pekia mo Sīsū, ʻo ʻaʻeva hangē ko ia, ka leva ke hoko mai ʻa e fakaʻosi. Tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻoku lahi mo e ʻū meʻa ki he hisitōlia, ka ʻoku toe afe hake pē ʻetau meʻa ki he talaloto mo e malanga, kae kehe ke langilangiʻia pē hotau ʻOtua, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē, tāpuakiʻi kimoutolu. Toʻo fiefia e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e Kalofiama Folofola Moʻui Ministry, ʻa e pōpoaki talamonū ki he hokosia ko ia e Siupeli Koula ʻa e Siasi, ʻa e Assembly of God ko ia ʻi Tonga ʻi he taʻu 50. Pea ʻoku tau fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku fai ʻa e fakaʻapaʻapa lahi, tautautefito ki he kau paionia naʻa nau kamata mai ʻa e ngāue. Ko e laveʻi pē foki ʻoku ʻi ai e kau paionia kuo nau tō tau ʻi he fonongaʻanga. Pea neongo kuo nau mālōlō, ka ʻoku hangē ko e tala Hepelū 11 veesi 4, neongo kuo nau mate ka ʻoku nau kei lea mai pē. Pea ʻoku fai ʻa e salute pea mo e fakaʻapaʻapa kiate kinautolu, nau kei lea mai pē, ongona mai pē honau leʻo e meʻa naʻa nau tui, meʻa naʻa nau mateakiʻi, ʻa e ngaahi akonaki naʻa nau fai neongo kuo nau tō tau pea mei he fonongaʻanga ʻoku fai. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he kau paionia ʻoku nau kei moʻui mai ʻo fai e kātoanga maʻalali ʻa e Sipeli Koula, ʻa e hokosia e taʻu 50 ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo kamata ai ʻa e Assemblies of God ko ia ʻi Tonga. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, pea mo e fakaʻapaʻapa, pea mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, pea ʻoku taau ke tau salute mo fakaʻapaʻapa ki he kau paionia ko ē naʻa nau kamata mai ʻa e ngāue, ʻoku ou laveʻi pē naʻa nau tā mai ʻa e fihi, naʻe ʻi ai e ngaahi feilaulau, naʻe ʻi ai e ngaahi mateaki ʻi he keli vai naʻe fai, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi, ne pā e vai ko ia he ngāue ʻa e ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo moʻui ai ki he ʻEiki ʻa e ngaahi toʻu tangata ʻo fai mai, ʻo hokosia ai ʻa e taʻu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻa e kātoanga maʻalali ʻo e taʻu ko eni, he kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha 1966, ʻikai ke ʻi ai ha 2016. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, pea mo e fakafetaʻi, pea mo e talamonū, pea ʻoku fai pea mo e fakaʻapaʻapa kiate kimoutolu kau paionia ʻoku nau kei moʻui he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Kalofiama Ministry, pea ko e Kalofiama Holofola Moʻui, ʻa e pōpoaki talamonū atu ki he tokotaha kotoa pē, tautefito ki he kau taki ʻo e ngāue, kau maʻu foki, kau paionia ʻo e lotu fakapenitekosi Assemblies of God ko ia ʻo Tonga ʻi he hokosia e taʻu 50, pea mo e tau fakafetaʻi ki he ʻEiki hili ange e taʻu ko eni, tau hanga atu ki he taʻu 50 ka hoko mai, ʻe ke hoko atu e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē, fakatau mo e ʻEiki ke ne tāpuekina kimoutolu. ʻĒmeni. Fakafeʻiloaki fiefia ki he tokotaha kotoa pē huafa ko Sīsū Kalaisi. Pea fiefia ʻaupito e faingamālie ko eni, fakafeʻiloaki kiate kimoutolu, mei he kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mei hotau Siasi pea mei Nukuʻalofa. ʻOku tau moʻui he ʻaho ni ko e kelesi, pea mo e tāpuaki mo e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻOtua. ʻOku fai fakafetaʻi mo e fakamālō lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tāpuaki ʻoku ne faʻinasi kiate kitautolu. Hounga ʻaupito ʻa e ngāue mateaki, ngāue tōtōivi, fai mai he kau paionia mei he kamataʻanga, talu pē mei he taʻu 1996, taʻu 1966, ʻo aʻu mai ki he taʻu ni, ʻoku tau mātā e fakaofo, pea mo e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Felau tala mai he folofola ʻoku ne tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni pea te ne pehē pē ʻo taʻengata. Ko au ʻoku lolotonga faifekau ʻi he ʻuluaki Siasi Nukuʻalofa ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua, ko ʻene ui kuo fai kiate au pea mo hoku hoa, pea mo e kiʻi fāmili, ke mau paotoloaki atu ʻa ʻene kosipeli, pea mei hotau kiʻi motu, pea mei Nukuʻalofa ʻi Tonga. Ka mau ʻofa atu, fakatauange mo e ʻEiki ke fai tāpuekina kimoutolu. ʻI he anga ko ia ʻeku manatu melie ki he kamataʻanga mai ʻo e Siasi, te u toʻotoʻo meʻa lalahi pē, ʻi he 1966, Sepitema, ʻaho 20 Sepitema, 1966, ne tūʻuta mai ai ʻa e timi ko ia pea mei Fisi, ne tataki mai ʻe Lawrence Larson ke kamata ko ia ʻa e malanga, pea mo e fokotuʻu e lotu fakapenitekosi ʻi Tonga. Pea mei he 1966, ne toe faifekau ai pē ʻa Reverend Lawrence Larson pea mei ʻAmelika, ʻa ia ko e fakamisinale naʻa ne peisi pea mei Fisi. Ne ō mai fakataha ai pea mo e timi kau folau pea mei Fisi, kamata e ngāue ʻi Tonga, ʻo ne faifekau ai pē he ʻuluaki Siasi Nukuʻalofa. Fai mai ʻene faifekau pea hoko atu, ʻi ai pē mo e niʻihi naʻa nau hoko mai ʻi he ngaahi vahaʻa taimi loto, ko e leʻoleʻo pē e fefolauʻaki ko ia ʻa Lawrence Larson, ka naʻe hoko atu e faifekau ʻe ʻApakuki. Faifekau ʻApakuki pea mei Fisi, pea ʻi he hili ko ia mei he faifekau ʻApakuki, naʻe ʻi ai pē niʻihi naʻa nau leʻoleʻo atu ai, ngaahi vahaʻa taimi ko ia ka ʻi he 1974, ne hoko ai ʻa Faifekau Sione Vikilani Havea, ko e ʻuluaki faifekau Tonga ia ʻi he ʻuluaki Siasi Nukuʻalofa. Ne fai mei ai mei he 1974 ki he 1984, pea naʻe fetongi mei ai ʻia Sione Pukemoʻui ʻAipolo ʻi he 1984. ʻO fai fatongia mai ai ʻa Faifekau Sione Pukemoʻui ʻAipolo, ʻa ia ko e tangataʻeiki pē ia, ʻo aʻu mai ki Sānuali ʻaho 22, 2012, Sānuali, ʻaho 22 Sānuali, 2012, ne ui ai ʻe he ʻOtua pea mei maama ki ʻitāniti, pea ne u kamata ai pē he ʻaho Sāpate ʻaho 22 ko ia Sānuali 2012. Pea ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō ai ki he ʻEiki. Ne u kamata ngāue, ne u muimui holo heʻeku ongo mātuʻa, ʻia Sione Pukemoʻui ʻAipolo pea mo ʻAnaika ʻAipolo. Ne kamata ʻena ngāue fakafaifekau pea mei Neiafu ʻi Vavaʻu. Tokoni faifekau ai he 1969, ʻo fai mai pē mei ai ʻo na hoko ai pē ko e faifekau, ʻo aʻu mai ki he 1984. Pea toki ui ai kimautolu he ʻEiki ʻo mau hiki mai ki Tonga. ʻI he ʻaho ni, Tāpuaki lahi ʻOtua hono siʻisiʻi, pea ʻoku ʻikai ko ha ivi ia ʻo ha tangata, pe ko ha mālohi ʻo ha kau tau, ka ko e Laumālie ia ʻo Sihova ʻoku ne fai e ngāue. ʻOku ou fakafetaʻi pē mo fakamālō ki he ʻOtua, kuo ne ʻomi e faingamālie kiate au ke u hoko atu ʻa hono leleʻi e ama ko ia ʻo ʻene folofola, pe ko e lotu fakapenitekosi ʻi ʻUluaki Siasi ʻi Nukuʻalofa. Movete e lotu fakapenitekosi ʻi Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa e lotu fakapenitekosi ʻi Tongatapu, ʻEua, Haʻapai pea mo Vavaʻu. Fakamālō ki he ʻEiki ʻi he kakai Tonga kuo aʻu ki ʻAmelika Lahi, aʻu mai ki ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila ni, aʻu atu ki Pago Pago pea mo Fisi. ʻA e lotu ko ia fakapenitekosi ki he kakai Tonga, pea ʻoku tau fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua. ʻI he ʻaho ni, kuo aʻu mai e tuʻunga ʻa e siasi ki he tuʻunga ʻaho ni, ʻoku lau ko e monū pea mo e tāpuaki. Ko e tuʻunga ko ē ki he siasi ʻaho ni ʻi he attendance ko ia he Sāpate ʻi he 500, ʻa e tāpuaki ko ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e vīsone ke aʻu ko ia ki Tīsema ʻo e 2016. ʻA ia ʻoku malangaʻi ai ko ia ʻa e kātoanga e taʻu 50 ko ia ʻa e siasi. Ke fai ʻe he ʻEiki ha meʻa ʻoku toe lahi ange ʻa e meʻa ʻoku ne fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he ʻOtua, fakamālō foki ko e faingamālie kuo maʻu ke fakafeʻiloaki atu ai kiate kimoutolu. ʻI he ʻaho 14 ko ia ʻo Tīsema, ki he ʻaho 18 ʻo Tīsema, fakahoko ai e kātoanga ʻa e ʻUluaki Siasi ʻo Nukuʻalofa. Mau fakaʻamu ke ʻona ʻa e kau paionia, pea ʻikai ke ngata ai ki he kau faifekau naʻa nau kamata pē mei he ʻUluaki Siasi Nukuʻalofa, ʻo nau ʻalu atu ki he ui ʻa e ʻOtua ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. ʻOku kei ʻofa atu e kāinga pē mei Nukuʻalofa, pea ʻoku mau kei manatua atu kimoutolu ʻi he lotu. Fakatauange pē mo e ʻEiki ke tau feʻinasiʻaki ʻi he tāpuaki kāfakafa ko ia. Pea ka ʻikai ke tau toe fetaulaki ʻi taimi, te tau feʻiloaki ʻi ʻitāniti. ʻOfa atu, God bless. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni, koeʻuhi ko e faingamālie ʻe lava ke u kiʻi fai ha kiʻi fakamatala ki he ngaahi meʻa ʻoku ou manatuʻi fekauʻaki mo e kamata ʻa e Penitekosi ʻi Tonga ʻi he taʻu 1966. Ko ʻeku manatu, naʻa ku nofo ʻi he ʻapi ʻo e fineʻeiki ko ia ko Tupou Pōsesi. Lolotonga ko ia ʻoku ou fanongo ki he teu folau ʻoku fai ʻa e fineʻeiki ki Hauaiʻi. Pea ko ʻeku fanongo ki he talanoa naʻe fai mai, ko ʻene folau, koeʻuhi ko e fakaafe naʻe fai ki ai. Ko e tupunga e folau ko eni he naʻe ʻi ai e folau naʻe haʻu mei Fisi. Ko e kau Penitekosi naʻa nau ʻalu ki Haʻamoa heʻenau timi, pea naʻa nau afe mai ʻi Tonga. Pea heʻenau afe ʻi Tonga naʻe fai ʻenau kiʻi malanga ʻi Pangai. Pea naʻa nau fetuʻutaki mai ʻa e siana ko George Pickering. Ko e tangata ko eni ʻoku ʻi ai hano konga Tonga pē. Pea naʻe siasi Assembly of God ʻi Fisi mo hono fāmili. Pea ko e fāmili ia ʻo Siaosi Tuʻitavake. Pea naʻa ne hanga ʻo fakaafeʻi mai ke nau fai ʻenau malanga, pea naʻe kole leva ʻe Siaosi Tuʻitavake ʻa Tupou Pōsesi ke ʻalu ange ʻo fakatonulea ʻi he malanga naʻe fai ko ia ʻi Pangai. Pea naʻa nau ʻalu kinautolu ki Haʻamoa ʻo fai ʻenau meʻa, ʻenau ngāue naʻa nau ʻalu ai ki Haʻamoa, e timi ko eni. Ka naʻa nau hanga ʻo fakaafeʻi kinaua ko ʻenau meʻaʻofa ke na ʻalu ange ki he konifelenisi lahi fakatahataha ʻa e Penitekosi naʻe fai ʻi Hauaiʻi. Pea ʻi heʻena aʻu ki he taimi ko ia naʻa na ʻalu leva ki Hauaiʻi ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e ʻofa mai ko ia ʻoku fai mai kia kinaua, naʻe teʻeki ai ke na siasi naua ia, naʻe teʻeki ai ke tuʻu e Penitekosi ʻi Tonga. Pea he taimi ko ē naʻa na foki mai ai mei he konifelenisi ko eni, naʻe ʻi ai leva ʻa e kiʻi tangata pālangi, ko hono hingoa ko Graham Cruickshank. Tangata Nuʻusila ia. Naʻe ʻalu ange ia ki Tonga pea naʻe nofo pē mo ia ʻi he ʻapi ʻo Tupou Pōsesi ʻo kamata ʻene kiʻi ngāue fai takai ʻalu ʻene ʻaʻahi mo ʻene fakasio ha feituʻu ʻe lava ke kamata ai ha ngāue fakapenitekosi. Kimuʻa ia teʻeki ai ke ʻalu ange ʻa e timi mei Fisi, ko e timi ko eni naʻe ʻalu ange ai ʻa e kau Fisi naʻa nau nofo leva ʻi Fasi he ʻapi ko ia ʻo Siaosi Tuʻitavake mo ʻUheina. Ko e kau Fisi ko ia, ʻo kamata leva ʻenau ngāue takai holo mo ʻenau ʻaʻahi naʻe fai. Pehē ʻeku manatu, naʻe fai ʻemau faʻa malanga naʻe fai ʻi he taimi ko ia ʻi he Tungī ʻĀkeiti. Pea mo ʻenau ngaahi malanga pē naʻe fai takai holo, mo ʻenau ʻaʻahi holo ki he ngaahi feituʻu kehekehe naʻe fai ki ai ʻenau ʻaʻahi. Pea aʻu ki ha taimi, kuo ngāue mai e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻi he taʻu 1900 pē, naʻa ku tali ai e ʻEiki ki heʻeku moʻui, ʻo u hoko ko e tokotaha Siasi Penitekosi au. Pea u fiefia koeʻuhi ko e ngāue fakaofo naʻe fai ʻe he ʻEiki he ngaahi taimi ko ia. Ko e ngāue fakaofo pea lahi ʻaupito neongo naʻe lahi e fakatanga mo e ngaahi lau ʻa e kakai ki he fānau, he naʻe lahi e toʻutupu naʻa nau ului ki he moʻui fakapenitekosi he taimi ko ia. Tautefito ki he taimi ʻo e kau tangata mei he Tupou High School, naʻa nau haʻu ʻo moʻui ki he ʻEiki pea naʻa nau ʻalu holo he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻo aʻu ki Vavaʻu mo e ngaahi feituʻu kehekehe, naʻa nau ʻalu ʻenau ngaahi foʻi timi ʻo fai ʻenau ngāue fakaʻevangeliō ki he ngaahi feituʻu ko ia. Ko e ueʻi kinautolu ʻe he Laumālie, pea naʻe ʻi ai ʻa e fakatanga naʻe hoko ki he fānau tokolahi. Naʻe tautea kinautolu honau ngaahi fāmili koeʻuhi ko ʻenau haʻu ki he lotu foʻou ko eni. Ka neongo ia naʻe ʻikai ke tuʻu ai e ngāue ko eni, naʻe lele pē ngāue ko eni ʻo aʻu ki ha taimi, haʻu mo e kau Fisi ko ia naʻa nau ngāue mai ki Tonga, ko e tangata ko Penai Tuku, ko ʻApakuki Natangilevu, ko e tangata ʻe taha ko Moses ʻOukona. Naʻe tokolahi e kau Fisi naʻa nau haʻu, fakataha mo Lawrence Larson. Ko e tangata ia naʻe palesiteni ʻi he Pasifiki ʻi he ngāue fakapenitekosi ʻi he taimi ko ia, ka naʻa ne nofo ʻi Fisi. Pea fai mai e haʻu ʻa e lele ʻa e ngāue ko eni, pea naʻe ʻi ai leva e kiʻi foʻi toko tolu naʻa nau loto kinautolu ke nau ʻalu ʻo ako Tohi Tapu ʻi Fisi. ʻA ia ko Tōmasi Vī, pea mo Samiu Palu, pea mo ʻIkilani Havea mahalo, ʻikai ke u manatuʻi ko e foʻi toko tolu ko ia naʻa nau ʻalu ʻuluaki, ko e kau fuofua ʻalu ia ʻo ako Tohi Tapu mei Tonga ki Fisi. Pea nau foki mai ko ia, pea hoko atu ki ai ʻi he taʻu hoko atu, ʻa ia naʻa mau kau ai kimautolu. Naʻe kiʻi tokotokolahi ange e niʻihi naʻe kau he ʻalu ko ia ʻi he taʻu ko ia. Pea kae lolotonga ko ia ʻoku kei lele pē ngāue, he ko e taimi naʻe fai ai e ngāue ko eni ki Tonga, e kamata Penitekosi, naʻe aʻu ko hono, naʻe ʻikai loto e puleʻanga Tonga ke aʻu mai e ngāue fakaofo ʻa e ʻEiki. Ko e tangata naʻe pole ʻene moʻui ki he ngāue maʻa Tonga he taimi ko ia ko ʻApakuki Natangilevu. Naʻe haʻu he vakapuna naʻe haʻu ai, pea naʻe toe fakafoki pē ʻi malaʻe vakapuna. Naʻe ʻikai ke tali ʻe he puleʻanga ke hifo mai ʻo hoko atu e ngāue ko eni. Pea ʻalu e tangata ko eni, pea naʻe toe ʻi ai e taimi naʻe toe haʻu ai, naʻe haʻu vaka, vaka tahi. Pea ko e papi tokolahi ia, ʻoku ou toki mamata he papi tokolahi ia naʻe fai, he naʻe ului mo e ngaahi ʻū fānau mei he Kolisi Tonga mo e ngaahi ʻapiako kehekehe ʻi he taimi naʻe fai ai e papi ko ia, ʻo papi pē ʻi tahi ʻi uafu, ʻosi pē ko ia pea heka e tangata ko eni ʻo toe fakafoki pē ia he vaka ko ia naʻe haʻu ai. Pea toki aʻu ki he konga kimui, naʻe toki tali ke foki mai ki Tonga. Pea naʻe haʻu leva pea ʻomi hono hoa ʻo na ngāue ʻi Tonga he taimi ko ia. Kae lolotonga ko ia kuo kamata mafola atu e ngāue, ʻoku ʻi ai e ngaahi fanga kiʻi ʻū feituʻu kuo kamata ke ʻalu atu ki ai e ngāue hangē ko ē naʻe fai ʻi muʻa. Pea ko e anga ia ʻeku manatu ki he taimi ko ia naʻe fuofua kamata ai ʻa e haʻu ʻa e Penitekosi mo hono kamataʻanga ʻi Tonga, ʻo fai mai ʻo aʻu mai ki he taimi pehē ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻoku ʻikai ngata pē he Penitekosi ka ʻoku afuhia e ngāue ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki. ʻi Tonga he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he ngaahi siasi kehekehe. Ka ko e taimi naʻe kamata ai naʻe faʻa fakakata ʻaki kimautolu he taimi ko ia pē, ʻō, ko e kau Praise the Lord ena ʻoku nau haʻu. Pea nau haleluia mo e hā fua e ngaahi lea naʻe fai. Ka ko e ngaahi ʻaho ni, ko ʻetau fanongo ki Tonga, kuo nau ngāueʻaki e ngaahi lea ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai mo fakamālō ki he ʻEiki. Ko e ngāue fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻoku lave ai hotau kiʻi fonua. Pea ʻoku ou tui ʻoku kei lahi pē e ngāue ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke fai ʻi he kiʻi fonua ko eni ko Tonga, kimuʻa ke foki mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi meʻa ia ʻoku ou lava ke kiʻi fakamatala atu ai, fekauʻaki mo e ngaahi meʻa naʻa ku manatu ki ai he fuofua kamata ko ia e Penitekosi ʻi Tonga he taʻu 1966. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻetau maʻu e hoʻatā lelei ko eni. ʻOku ou tomuʻa ʻave fakamālō mo e fakaʻapaʻapa ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi heʻene taki fononga mo e taulama hao ʻo tau toe fehaʻaki moʻui ai he hoʻatā ko eni. Ko hoku hingoa ko Meleʻila Faunau, kimuʻa Paumaʻuhoa, ka ko e taimi ni ko Meleʻila Fau Lehenati. Naʻa ku tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoku loto, ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui, ʻi he efiafi Tokonaki, ʻaho 14 Sānuali, 1967. Houʻeiki mo e kāinga, ko e taha eni e ʻaho fakakoloa moʻoni ki heʻeku moʻui. Ko e ala fakaofo ʻa e ʻOtua naʻa ne laveʻi hoku laumālie, pea lava ke u ʻiloʻi moʻoni tā ko e angahala moʻoni au, pea heʻikai ke lava ke u maʻu e puleʻanga ʻo e langi, pe ko e moʻui taʻengata, kapau heʻikai te u fou he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ko e pō ko eni naʻa ku tukulolo leva, pea naʻa ku vete ʻeku moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he loto fale ko e malanga naʻe fai ʻi he ʻapi ʻo Saimone mo Sālote Vuki ʻi Longolongo. Pea ko e ʻuluaki fakamisinale Penitekosi ki Tonga, ʻa ia naʻe ʻoange ʻe he taki, ko Lawrence Larson hono hingoa ko e taki, ka ko ʻApakuki Natangilevu, ʻa e faifekau fakamisinale Fisi ko eni naʻe malanga, pea laveʻi ai ʻeku moʻui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talu mei he pō ko ia naʻa ku fakapapau ai ʻeku moʻui te u muimui ki he ʻEiki, pea u kamata leva ai ʻeku lalaka fononga pilikimi mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fou he papitaiso vai lahi, fou he papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, fononga atu he 1968 ki Fisi, ako Tohi Tapu, ʻosi e taʻu ʻe tolu, pea u foki mai ki Tonga, ngāue kakato ai, molomolomuʻi vaʻe tukulolo, kakato ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Malangaʻi holo ʻa e ongoongolelei pea u hoko ko ʻene fakamoʻoni ʻi he feituʻu kotoa pē ʻi hotau kiʻi fonua ʻi Tonga ʻEiki. Pea ko e taha eni e mana fakaofo naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he taʻu pē ko ia 1967. Naʻe ʻi ai e kaunanga ko ʻElisa, ko e kaunanga ko eni ʻi Kolonga. Naʻa ma fononga atu mo e fakamisinale ʻo fai ai e malanga ʻi he efiafi Pulelulu pea mo e ako Tohi Tapu. ʻOku toka e kaunanga ko eni ʻi ha mahaki fakaesino, ko e kanisā, hūfanga he fakatapu hono foʻi huhu. Kāinga, naʻe fai e lotu makehe ʻe he fakamisinale ʻi he pō ko eni, pea uike pē taha ʻema toe foki atu, kuo moʻui e kaunanga ko eni, pea kuo lava fai e ngaahi fatongia naʻe ʻikai ke ne lava ʻo fai, mei he 67 ʻo aʻu mai ki he 2016, naʻa ne toki mālōlō atu pē ʻi he māhina ʻe ua ko eni kuo toki hili ange. Ko ia kāinga, ʻoku ou fakamoʻoniʻi atu kiate kimoutolu ʻa e ʻOtua lahi, ʻa e ʻOtua fai meʻa mana. Ko e mana ko ē naʻa ne fai ʻi he ngaahi taimi ko ia, ʻi he fuofua hakeanga e Penitekosi, 1966, 1967 ʻo fai mai, ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku kei mana tatau pehē pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he lolotonga ni foki, ʻoku ou fakakaungāmālie mo hoku husepāniti, Samisoni Lēnati, ʻi Aotearoa. Naʻá ma hiki fonua mai mei Tongatapu ki Nuʻusila ni ʻi Fēpueli ʻo e 1979. Pea 1985 naʻá ma kamata ai e kiʻi ngāue ʻi he siasi ʻoku ui ko Kalevale, ko e hingoa pē naʻe ʻange he Laumālie ki he faifekau, kia Sami, ʻa ia ʻoku kei fakakaungāmālie ai pē ʻa Tupou Toetuʻu ʻi he ʻaho ni ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea talu pē ʻema fononga ko ia mei Tonga ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho ni, ʻoku ma kei faivelenga, fai fiefia pē ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻikai ko haʻatau ngāue ki ha tangata, pe ko haʻatau ngāue ki ha toe meʻa ʻi he māmani ko eni, ka ko ʻetau ngāue ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻetau moʻui, ko e toki tali ko au pē ʻi ha ʻaho ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuʻa ʻEiki ʻofa atu, mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hoku hingoa ko Supiesi Taumoepeau Vī, ʻoku ou maʻu e faingamālie ko eni ʻi he koeʻuhi mo Tangikina, ʻe fai ha kiʻi lavelave ki he anga e ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he taimi naʻe haʻu ai ʻa e kau faifekau ki Tonga ʻi he siasi ko eni. Pea neongo naʻe taimi kiate au ke u toki lava atu ai ʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻi heʻeku aʻu atu ki ai, pea naʻe laveʻi ai ʻe he ʻOtua hoku loto ʻe hono Laumālie, ʻo ne hanga ʻo vakili hake ʻeku moʻui ke u sio ki ai. Kapau ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ʻi he pō ko eni ʻo fakatatau ki he malanga naʻa ku ʻi ai he pō ko ia. Kapau ʻe hāʻele mai Sīsū, heʻikai te u lava ʻo ʻalu. He ko e ngaahi tūkunga ʻo e moʻui ʻoku te sio atu ki ai, ʻi he fakakaukau, ʻi he lea, ʻi he fakafōtunga, ʻoku ʻikai ke hoa ia mo taau pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ka neongo ia naʻe laveʻi ʻe he ʻOtua ʻa hoku loto ʻi he pō ko ia, pea u tuʻu ki ʻolunga ʻiloʻi ko e angahala au, ʻo ʻalu ʻo fakatōkilalo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo fakaafeʻi ia ki heʻeku moʻui. Pea ne u fononga atu ai ki he loki ʻoku nau ui ʻe nautolu ko e loki lotu, pea u fanongo ki he tokotaha kotoa ʻoku ne tō lafalafa ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻo ui mo tangi ki he ʻOtua. Pea naʻa ku laveʻi lahi ai ʻe he Laumālie ʻo Sihova ʻa ʻeku moʻui, mo ʻeku ui mo e tangi kia Sihova, kuo u ʻosi ai fakakakato angahala, palakū, fakalielia ʻa ʻeku moʻui. Fakafetaʻi, ka ne hāʻele mai ʻa Sīsū, teʻeki ai ke u ʻalu ki ai. Ko e heli pē ʻa e moʻui, kae fakamālō hoku laumālie ʻoku ʻikai tōmui ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ui kitautolu ke tau haʻu kiate ia lotoloto ʻi he maʻu e faingamālie. Pea naʻa ku foaki ʻeku moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he pō ko ia, pea mo e tukupā ʻiate au, te u fononga pea mo e ʻEiki ke ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua he tokoni naʻe fai ʻe ʻApakuki, kae ʻumaʻā ʻa Lāsoni, pea mo e kau ngāue naʻa nau ʻi ai he taimi ko ia. Naʻe hoko ia ko e fuʻu poupou lahi kiate au, ke lava ke u fakatokangaʻi ai ko ʻetau fononga ʻi he maama ko eni, ka ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻe piliote ai ʻa e moʻui. Ka ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ke fai ʻi he lolotonga ʻoku ta kei maʻu ʻa e faingamālie? He ka ʻikai ke ta tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻeta moʻui ʻo fakaafeʻi ia kiate koe, neongo pe ko e hā e tūkunga moʻui ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ou lea fakataha heni mei he ʻiloʻilo pau, ko e tūkunga naʻa ku ʻi ai kimuʻa, kapau naʻe hāʻele mai Sīsū, heli pē. Ka ʻi heʻeku tuʻu he pō ko ia pea ʻalu ʻo tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, fakaafeʻi ʻa Sīsū ki heʻeku moʻui, pea u fononga mo ia, naʻe ʻi ai ʻa e tukupā ʻiate au, te u fononga pea mo e ʻEiki ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻeku moʻui. Pea ko ia ʻoku ou fiefia ke fakahaaʻi atu ʻa e fakamatala ko ē ʻiate au ʻi heʻeku moʻui, ka ʻikai pē ʻa Sīsū, koto hēhē tuʻu pē moʻui. Tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hoʻo moʻui, ka ke ʻilo ʻa e ifo mo e momona mo e fakaʻofoʻofa pea mo e ngeingeia ʻo e ʻEiki. ʻIkai ko ha siasi, ʻikai ko ha fāmili lotu, ko e fakafoʻituitui hoto vā pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fakamālō he tuku taimi ʻa e ʻOtua kiate au mo ʻene fakaafeʻi au ke u kau ki he fāmili Tapuhā ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ko ia ai kuo pau e moʻui ʻi he tukupā ʻa ia te u fononga pea mo e ʻEiki ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. Tuʻa ʻa e ʻEiki ʻofa atu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he faingamālie ko eni. Tangikina koeʻuhi ko e kamata e ngāue ʻi Tonga. Penitekosi. Ko ʻeku manatu melie ki ai, pea heʻikai ngalo ia he ʻa e tō ʻa e Laumālie mo e fakaakeake ʻi Tonga. Naʻe ʻinasi ʻa e ngāue ʻa e Laumālie ʻi he ngaahi ʻapiako kotoa pē. ʻApiako kotoa pē ʻi Tonga naʻe aʻu ki ai ʻa e ngāue ʻa e Laumālie. ʻO ne tohoakiʻi e tamaiki ako ki Kape, he ko ia e feituʻu naʻe kamata ai e ngāue. Pea naʻa ku mamata ai ki he meʻa lahi naʻe fai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Heʻikai ngalo ia heʻeku moʻui ʻa e fakaakeake ko ia. ʻA e teunga ʻo e tamaiki ako naʻa te ʻilo ai ko e kolisi ko Tupou, ko ʻAtele, ko ʻIkiliahona, ko e ako ʻIngilani, ko e kau Tupou High School, pea pehē ki he Katolika, ʻa e mana ʻa e ʻOtua mo e tohoaki ʻa e Laumālie. ʻA e tamaiki ako naʻa nau kamata ʻa e fakaakeake ʻi Tonga. Ko e taha e meʻa mahuʻinga kiate au, ʻeku manatu ki ai. Pea ʻoku kei malava pē ʻOtua ia. ʻOku talamai ʻe he folofola, ʻoku tatau pē ʻa Kalaisi ʻaneafi, ʻaho ni, kae kehe pē ʻo taʻengata. Ko ia e tefito mahuʻinga kiate au. Heʻikai ngalo ia heʻeku moʻui ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua he kamata e ngāue. Naʻa ne alasi e Laumālie ʻa e fakaakeake ʻi he tamaiki ako. Pea naʻe ʻikai ke lava ha meʻa ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku kei ngāue ʻa e ʻOtua ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻe pehē pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sīsū ē, ko koe pē ʻe haoʻanga ʻi hoku laumālie. Praise the Lord, for the Lord is good, and sing praises unto his name. I want to take this opportunity to tell you how great is God is. God has been so faithful to all of us. And today, or we're celebrating, and I want to wish and congratulate the 50th anniversary of the Assemblies of God in Tonga, 1966 to 2016. What have we have? What have we complete from that day to today is because of God's grace. He is so faithful and He is so awesome in all of our lives, regardless of who you are. People come and sow, water, go on and go on with the work of God. I want to wish everyone a happy 50th anniversary because we're all in for the grace of God. We're all in God's work. Isn't God amazing? It's not my work that we got here. It's not your work. It's all His work because He gives us all good gifts. Amen. His thoughts for us is still the same yesterday. In Jeremiah 29:11, He says, God's thinking of good thoughts about you. Yes, we started with God in 1966. We persevere. Perseverance meaning to keep going. Don't stop. Keep going until Jesus is coming back. Amen. Because Jesus said, "I will be with you till the end." And that is the same message that we have today. God has empowered us with the Holy Spirit to go on to reach the lost world for Jesus, to touch the people, heal the blind. The same Holy Spirit that came to the island of Tonga in 1966 is the same Spirit that is still here with us. Revival in every area of our lives, in our ministry, in our church, regardless of what, that same light, that same Spirit is still in us today. And it is so amazing to think back to 1967, 1966, though I was born in 1967, growing up in the Assemblies of God, to persevere. That's what I've learned in that church, to persevere, to keep going. Whatever you do, do it all for Jesus. That is one of the Sunday school songs that I've learned in the Assemblies of God. You know, in the house and out the door, shining shoes and scrubbing floor. Do it all for Jesus. Whether we do it outside, here and there, we need to stand out and be the light of the world. Amen. I just thank the Lord because His work in Tonga all grown and it completed all over the world, all overseas, out there, and overflow the same Holy Spirit. Come to America, the wave of the Holy Spirit is still working, is still going. Hallelujah. You know, God is so faithful. We're still here serving God in Redwood City, a Tongan Assemblies of God. We're still growing in Jesus. Hallelujah. The ministry, Misiona Moʻui, Global Vision One. We have Bible school, which is global universities. Many have come and studied there and go on with their ministry. That's what the work of the Lord is all about, is do everything in the Lord and give all the glory to Him. He will give it all to you if you're willing to give it to Him. I thank the Lord because that same Holy Spirit that hit Tonga is still the same. And I tell you today that God is still loves you. God still cares about you. Whether you weren't in the anniversary or you came later, don't worry about that. We are still serving a mighty God who has promised us His Holy Spirit. And you know what's so amazing? The Holy Spirit is a gift to you and your family and your loved ones. He's pouring out. It's still pouring. And whoever have an open heart, God will come in and fill them with the Holy Spirit. Hallelujah. It's bubbling. It's bubbling in my soul. Hallelujah. And I praise the Lord. And I thank the Lord for all the pioneers that came through, lift up the work of God and all over the world, overseas and everywhere. Oh, keep going. Persevere on. And I thank the Lord for my parents. They keep perseverance and everyone keep going in Jesus because He alone says, "I will not share my glory." Only Him. We give Him the glory that we made it to the 50th anniversary. Does it mean for us to stop? No. Does it mean for us to lag back? No. It means for us to keep going, keep going, because heaven is our home. Heaven is our home, the home, and we will be with the Lord and celebrate in there forever. My love to you, and I praise the Lord for the opportunity. To Him be all the glory, to Him be all the honor, and I wish and all my wishes and great wishes to all the pioneers. My love, thank you for the gospel of Jesus Christ. Thank you for the pioneer, Lawrence Lasdon, for coming, bringing the gospel to the island of Tonga. For that, we are here because of that seed, the same Holy Spirit. For that, I am so thankful to the Lord. May the Lord bless you. May the Lord guide you. May the Lord keep you. Keep going. Don't stop. Persevere on in Jesus' mighty name. And I love you with the love of the Lord. Amen. Hello. God bless you all. Hello. This is my wife, my second wife. Her name is Ruth Naomi Larson. And she is the love of my life now. Amen. And I thank God for my wife I had when I was in Tonga. Her name was Elaine June Larson. She went to be with the Lord. Yes. And now God has given me this wife, and we are happy here in this place where we are living together. And it is called Spring Oaks Assisted Living. Yes. And there are about 70 people living in there. And they take care of all of our food and our place to sleep. And this is our bedroom right here. And we thank God that the provisions are there. God never fails. Amen. He told me one time when I was getting old, just like I was with you when you were the busiest preaching the gospel every place in the islands, you don't have to worry because I'm still with you. Amen. I will never leave you or forsake you. Right. Amen. So that's what's happened, and we are happy together here. She's just like an angel. Amen. Yeah, she just is. She's a heaven-sent woman of God for my care and love in my old age. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Kuo lava foki he ngaahi ʻaho ni ʻa hono siupeli koula, pe ko e taʻu ʻe 50, hono fakamanatua ʻo e hake ʻa e lotu fakapenitekosi, pe ko e Siasi Assemblies of God ʻi Tonga. Ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi mo e tuku kolōlia ki he ʻOtua Mafimafi, ko ia, ko e ngāue fakaofo ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo moʻui ai hotau laumālie ʻi he ngaahi ʻaho ni. Well, this is Kina with Pastor and Mrs. Larson. And she's the one who came to take all these photos and tell the story about the early days of Tonga. She left her home in San Francisco and went 3,000 miles to fly over here near Tampa, Florida. But it is in the town of Brooksville, Florida, where we live, in the Spring Oaks Assisted Living Facility. And we praise God for everything being taken care of for us well right here, and even with Tina going way across the United States. Amen. Sister Kina. Hallelujah. Thank you, Kina. You're welcome, Reverend Larson, and it's a blessing for me to be here. This great opportunity. I am so overwhelmed and so more than blessed to be here to do this for the glory of God. And we are so, so blessed and for spending here the afternoon with you guys. I cannot, it's hard to express, but I'm just so grateful for this opportunity. ʻOfa atu. Love you. Amen. Hallelujah. God is so good. Okay. Amen, Ruth. You wanna say something, Ruth? Say something, Ruth. No, thank God. And here is Ruth right here. Yeah. Quite amazing to be here with Ruth and Larson. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Yeah, in Florida, Tampa, Florida. We praise God for everything and for the glory of God. We give him back the honor and the praise. Amen. Love you all. Amen. Yes. ʻOfa atu. Yeah. Amen. Bye-bye. Welcome. Welcome. Welcome to church. The church is family. The church is home. You're home here in the house of God. You see, the church is Christ's body, in which he speaks and acts, by which he fills everything with his presence. This is the most important place on earth. Let me tell you why you're here. You're here to be the salt seasoning that brings out the God flavors of this earth. You're here to be light, bringing out the God colors of this world. God is not a secret to be kept. We're going public with this. As public as a city on a hill. It's all about Jesus. It's in Christ that we find out who we are and what we're living for. It's in Christ that we are free. Jesus takes our sin-dead lives and makes us alive in him. Jesus is our rock, our fortress, our deliverer, our shield, our light, our salvation. We trust him. We love him. We honor him. Praise him. We are free, unhindered. We're no longer strangers or outsiders. We're home, and that's worth celebrating.